Иуан Исус зэриумэхъыгъэр. Иуан цӏыф пстэури ыумэхъыхэ зэхъум, Исуси ыумэхъыгъ. Исус Тхьэм зелъэӏум, уашъор зэӏукӏи, тхьаркъомэ къыфэдэу пкъы иӏэу, Тхьэм Псэ Лъапӏэ Исус къыфехыгъ. Уашъом зы макъэ горэ къиӏукӏыгъ. Оры сэ шӏу слъэгъурэ Скъо кӏасэр. Сэ сыгу о къыоӏугъ. Исус лъэпкъэу къызхэкӏыгъэр. Исус иӏоф зеублэм илъэс щэкӏ ыныбжьыгъ. Цӏыфмэ къызэрашӏошӏыгъэм фэдэу ар Юсыф ыкъуагъ, ар Илий ыкъуагъ, ар Матфат ыкъуагъ, ар Левий ыкъуагъ, ар Мелхий ыкъуагъ, ар Янай ыкъуагъ, ар Юсыф ыкъуагъ, ар Матафий ыкъуагъ, ар Амос ыкъуагъ, ар Наум ыкъуагъ, ар Еслим ыкъуагъ, ар Нагей ыкъуагъ, ар Мааф ыкъуагъ, ар Матафий ыкъуагъ, ар Семей ыкъуагъ, ар Юсыф ыкъуагъ, ар Иудэ ыкъуагъ, ар Иоанан ыкъуагъ, ар Рисай ыкъуагъ, ар Зоровавел ыкъуагъ, ар Салафаил ыкъуагъ, ар Нирый ыкъуагъ, ар Мелхий ыкъуагъ, ар Адый ыкъуагъ, ар Касам ыкъуагъ, ар Елмодам ыкъуагъ, ар Ир ыкъуагъ, ар Иосие ыкъуагъ, ар Елиезер ыкъуагъ, ар Иорим ыкъуагъ, ар Матват ыкъуагъ, ар Левий ыкъуагъ, ар Симеон ыкъуагъ, ар Иудэ ыкъуагъ, ар Юсыф ыкъуагъ, ар Ионан ыкъуагъ, ар Елиаким ыкъуагъ, ар Мелеай ыкъуагъ, ар Маенан ыкъуагъ, ар Матафай ыкъуагъ, ар Нафан ыкъуагъ, ар Даутэ ыкъуагъ, ар Иессей ыкъуагъ, ар Овид ыкъуагъ, ар Вооз ыкъуагъ, ар Салмон ыкъуагъ, ар Наассон ыкъуагъ, ар Аминадав ыкъуагъ, ар Арам ыкъуагъ, ар Есром ыкъуагъ, ар Фарес ыкъуагъ, ар Иудэ ыкъуагъ, ар Якъубэ ыкъуагъ, ар Исхьакъ ыкъуагъ, ар Ибрахьимэ ыкъуагъ, ар Фарэ ыкъуагъ, ар Нахор ыкъуагъ, ар Серух ыкъуагъ, ар Рагав ыкъуагъ, ар Фалек ыкъуагъ, ар Евер ыкъуагъ, ар Салэ ыкъуагъ, ар Каинан ыкъуагъ, ар Арфасксад ыкъуагъ, ар Сим ыкъуагъ, ар Нухьэ ыкъуагъ, ар Ламех ыкъуагъ, ар Мафусал ыкъуагъ, ар Енох ыкъуагъ, ар Яред ыкъуагъ, ар Малелиил ыкъуагъ, ар Каинан ыкъуагъ, ар Енос ыкъуагъ, ар Сиф ыкъуагъ, ар Адэм ыкъуагъ, ар Тхьэм ий. Яплӏэнэрэшъхь. Шэйтаныр Исус псэкӏод ригъэшӏынэу ыуж зэритыгъэр. Тхьэм Псэ Лъапӏэ инэу ыгу илъэу Исус Иордан псыхъом къыӏукӏыжьыгъ. Тхьэм Псэ Лъапӏэ ежьыр шъоф нэкӏым ыщагъ. А чӏыпӏэм шэйтаныр ежьым псэкӏод ригъэшӏынэу мэфэ тӏокӏитӏурэ ыуж итыгъ. А мафэхэм Исус зи ышхыгъэп, ахэри зытешӏэхэ ужым къэмэлэкӏагъ. Джащыгъум шэйтаным Исус къыриӏуагъ, О Тхьэм урикъомэ, мыжъор хьалыгъу хъунэу унашъо фэшӏ. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, риӏожьыгъ Исус, Хьалыгъу закъор арэп цӏыфыр зэрэпсэущтыр, сыдрэ гущыӏэу Тхьэм ыдэжь къикӏырэр ары нахь. Етӏанэ шэйтаным Исус чӏыпӏэ лъагэ горэм дищаий, зы нэплъэгъукӏэ дунаим тет пачъыхьэгъо пстэури къыригъэлъэгъугъэх, ащ Исус къыриӏуагъ, Мы пачъыхьагъохэм ятетыгъо пстэумрэ щытхъушхоу яӏэмрэ о остыщтых, сыда пӏомэ сӏэ илъых ыкӏи сэ сызыфаем естынэу сыфит. Лъэгонджэмышъхьэу укъэтӏысэу сэ сыбгъэлъапӏэмэ ахэр зэкӏэри оуе хъущтых. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, риӏожьыгъ Исус, Зиусхьанэу уи Тхьэ бгъэлъапӏэзэ ежьым изакъоу уфэлэжьэн фае. Ащ ыужым шэйтаным Исус Ерусалим ыщи, Тхьэм иунэшхо нахь лъэгапӏэу иӏэм тыригъэуцуи къыриӏуагъ. О Тхьэм урикъомэ, мыщ дэжьым зыщедзых, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, Тхьэм имэлэӏичхэм укъаухъумэнэу унашъо къафишӏыщт, о плъакъокӏи мыжъом уемыутэкӏыным пае аӏэхэмкӏэ уаӏэтыщт. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, риӏожьыгъ Исус, Зиусхьанэу уи Тхьэ умыушэты. Етӏанэ шэйтаным Исус псэкӏод зэригъэшӏэн амал пстэури зеухым, игъо къыфифэмэ къыгъэзэжьынэу ӏукӏыжьыгъ. Исус иӏоф Галилей хэкум зэрэщиублагъэр. Етӏанэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ Исус Галилей хэкум ыгъэзэжьыгъ. Исус икъэбар а хэкум зэкӏэ щыӏугъ, цӏыф пстэуми щытхъу къыфашӏэу Исус ахэмэ ясинэгогухэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъашӏэщтыгъэх. Назарет дэс цӏыфхэм Исус зэрамыштагъэр. Исус зыщапӏугъэ Назарет къалэм къэкӏуагъ. Зэрихабзэу, шэмбэт мафэм синэгогум чӏэхьагъ. Зычӏахьэм, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм ащыщхэм афеджэнэу апашъхьэ къиуцуагъ. Пегъымбар Исайас итхылъ къыратыгъ. Тхылъыр къызэӏуихи, мырэущтэу зэрытхэгъэ чӏыпӏэр къыгъотыгъ. Зиусхьаным Ыпсэ Лъапӏэ сыгу илъы хъугъэ. Сыда пӏомэ Тхьэм дэгъэ лъапӏэр къысщифагъ, къызкӏысщифагъэр тхьамыкӏэхэм къэбарышӏур язгъэӏуныр ары. Зыгу кӏодыгъэхэр згъэхъужьынхэуи, хьапсэчӏэсхэр шъхьафит зэрэхъужьыщтхэр язгъэӏунэуи, нэшъухэр къэзгъэплъэжьынхэуи, къин зыщэчыхэрэр шъхьафит сшӏыжьынхэуи Тхьэм сыкъигъэкӏуагъ. Зиусхьаным ынэшӏу цӏыфхэм къазыщифэщт илъэсыр къызэрэсыгъэм икъэбар язгъэӏунэуи сыкъигъэкӏуагъ. Исус етӏанэ тхылъыр зэгуилъхьажьи, синэгогу ӏофышӏэм ритыжьи тӏысыгъэ. Синэгогум чӏэс цӏыф пстэуми анэхэр тырагъэкъагъэхэу ежьым еплъыщтыгъэх. Исус ахэмэ ариӏоу ыублагъ, Зэхэшъухы пэтызэ мы гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр непэ къэшъыпкъэжьыгъэх. Цӏыфхэм агу инэу Исус яӏугъ, игущыӏэ дахэхэри агъэшӏэгъуагъэх, ахэмэ къаӏуагъ, Юсыф ыкъу арыба мыр? Щэч хэмылъэу мы гущыӏэжъыр къысэшъуӏощт. ӏазэ, зыгъэхъужь, ариӏуагъ Исус. Капернаум къалэм ӏофэу щыпшӏагъэхэу зэхэтхыгъэхэр мы къалэу уянэ икъалэ щышӏэх. Исус етӏани къыпигъэхъожьыгъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, хэтрэ пегъымбари янэ икъалэ щадэрэп. Ау шъыпкъэр шъосэӏо, пегъымбар Иляс имафэхэм илъэсищрэ мэзихрэ уашъом щыӏэ Тхьэм ощхыр къемыщхэу зыпеупкӏым, хэкум тыдыкӏи гъэблэшхуи зыщэхъум, Израиль хэгъэгум шъузэбэ ӏаджи исыгъэх. Ау щытми ахэм ащыщ горэ ыдэжь Тхьэм Иляс ыгъэкӏуагъэп, Сидон къалэм иӏэгъо-благъо щыщ Сарептэ къуаджэм дэс шъузабэ горэм ыдэжь ыгъэкӏуагъэ нахь. Ащ фэдэуи пегъэмбар Елисей имафэхэм шъоджэ уз ӏаер зиӏэ цӏыфыбэхэр Израиль исыгъэх, ау Елисей ахэмэ ащыщэу зи ыгъэхъужьыгъэп. Сирие хэкум щыщэу Неман зыцӏэр ыгъэхъужьыгъэ нахь. Ар зызэхахым, синэгогум чӏэс цӏыф пстэури лъэшэу къэгубжыгъэх, къызщылъэтхи, Исус къалэм дафи, къалэр зытет бгышъхьэм радзыхынэу ащагъ, Ау Исус ахэмэ азыфагу дэдэм кӏоцӏырыкӏи ӏукӏыжьыгъ. Исус лӏы горэм джынэпцӏэ ӏае зэрэхифыгъэр. Етӏанэ Исус Галилей хэкум щыщ Капернаум къалэм къехи, шэмбэт мафэм цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Цӏыфхэм Исус ӏофхэр зэраригъашӏэщтыгъэ шӏыкӏэр лъэшэу агъэшӏэгъуагъ, сыда пӏомэ тетыгъошхо иӏэу ахэмэ адэгущыӏэщтыгъэти ары. Синэгогум джынэпцӏэ ӏае зыхэс лӏы горэ щыӏагъ, ар мэкъэшхокӏэ къахэкууагъ. Е-о-ой, сыд уиӏофэу къытхэлъыр, Назарет щыщ Исус, тыбгъэкӏодынэу укъэкӏуагъа? О хэтми узщыщыр сэшӏэ, Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ Лъапӏэр оры. Щыгъэт, мы лӏым хэкӏыжь, къыӏуагъ Исус джынапцӏэм егыеу. Джынапцӏэм зэкӏэмэ апашъхьэ лӏыр къыриути, зи римышӏэу хэкӏыжьыгъ. Зэкӏэми лъэшэу агъэшӏагъоу зэраӏожьыщтыгъ. Мыр сыда? Тетыгъошхорэ лъэкӏыныгъэшхорэ иӏэу джынэпцӏэ ӏаехэм унашъо афишӏызэ цӏыфхэм ахефых. Джащтэу Исус икъэбар ӏэгъо-блэгъо хэкум тэдыкӏи щыӏугъ. Исус цӏыфыбэхэр зэригъэхъужьыгъэхэр. Исус синэгогум къычӏэкӏыжьи, Симон иунэ ихьагъ. Симон ишӏугуащэ плъырыстырэм инэу ригъэзыгъэу пӏэм хэлъыгъ. Исус ар ыгъэхъужьынэу елъэӏугъэх. Исус сымаджэм шъхьащыуцуи, плъырыстырым егыий хигъэкӏыжьыгъ. Бзылъфыгъэр занкӏэу къэтэджыжьи, ахэр къыхьакӏэу ыублагъ. Тыгъэр къохьажьы зэхъум, уз зэфэшъхьаф зиӏэ сымаджэхэр зэкӏэри Исус къыфащэхэу цӏыф пстэуми аублагъ. Ахэм ащыщ пэпчъ ыӏэ тырилъхьэзэ, ыгъэхъужьыщтыгъэх, джынапцӏэхэр цӏыфыбэхэм къахэкӏыжьыщтыгъэх ыкӏи къэкуощтыгъэх: Оры Христосэу Тхьэм Ыкъо! Ар зэрэ Христосыр ахэмэ ашӏэщтыгъэти, Исус ягыйти, къэгущыӏэнхэу фит ышӏыщтыгъэхэп. Исус Галилей хэкур къыкӏухьэзэ Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфхэм зэраригъэӏущтыгъэхэр. Нэф къызэшъым Исус къалэм дэкӏи чӏыпӏэ ӏудзыгъэ горэм кӏуагъэ. Ау цӏыф купышхохэр ежьым лъыхъухи къызагъотыжьым, адэжь къагъэнэнэу пылъыгъэх. Нэмыкӏ къалэхэми Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏур цӏыфмэ щязгъэӏун фае. Джары Тхьэм сыкъызфигъэкӏуагъэр, ариӏуагъ Исус. Арэущтэу Галилей хэкум ит синэгогхэм Тхьэм игущыӏэхэр цӏыфмэ щаригъэӏущтыгъэх. Ятфэнэрэшъхь. Исус апэрэ нэбгырищыр игъогу рыкӏонхэу къызэреджагъэр. Мафэ горэм Исус Геннисарет зыцӏэ псыхъураем ӏутэу Тхьэм игущыӏэхэм ядэӏунхэм пае цӏыф купышхохэр къэзэрэугъойхи тезэрэгъэбэнагъэх. А чӏыпӏэм псы ӏушъом къошъуитӏу ӏутэу Исус ылъэгъугъ. Пцэжъыяшэхэр ахэмэ къарыкӏыгъэхэу яхъытыухэр агъэкъабзэщтыгъэх. А къуашъохэм язэу Симон ием Исус ихьи, тӏэкӏу ӏукӏотынэу Симон риӏуи тӏысыгъэ. Етӏанэ къуашъом исэу цӏыф купышхохэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэу ыублагъ. Цӏыфхэм зарегъашӏэхэ ужым Исус Симон риӏуагъ, Куупӏэм хахьи пцэжъые къэшъуубытыным пае шъуихъытыухэр хажъудзэх. Тхьаматэ, чэщ реным бэрэ тыулэугъ, ау зи къэтыубытыгъэп, къыӏожьыгъ Симон. Ау о зэрэпӏорэм тетэу джыри зэ хъытыухэр сэ хэсыдзэщтых. Хъытыухэр зыхадзэхэм пцэжъыябэхэр къаубытыгъэти, яхъытыухэр зэготхъыхэу ыублагъ. Ягъусэхэу адрэ къуашъом исхэр къэкӏонхэшъ, къадэӏэпыӏэнхэу афашӏыгъ. Ахэр къакӏохи, чӏэбынкӏэ щынагъоу къошъуитӏумэ пцэжъые арызэу ашӏыгъ. Симон Петрэ ар зелъэгъум, Исус ылъакъохэм адэжь зыщыридзыхи ыӏуагъ, Сэ збгъодэкӏ, Зиусхьан, сэ сыпсэкӏодышӏэ цӏыф. Ар зыкӏиӏуагъэр пцэжъыехэу къаубытыгъэхэр зэрэбагъэм пае ежьыми адрэ игъусэхэми агучӏэ изыгъагъэти ары. Ащ фэдэу Зеведей ыкъуитӏоу Якъуби Иуани Симон дэлажьэщтыгъэхэми агучӏэ изыгъагъ. Умыщын, риӏуагъ Исус Симон, пцэжъые къэубытыным пае ыуж узэритыгъэм фэдэу джы къыщегъэжьагъэу цӏыфхэр сэ сигъогу къытебгъэхьащтых. Етӏанэ ахэмэ якъуашъохэр псым къыхалъэшъужьхи, зэпстэури къагъани, Исус ыуж ихьагъэх. Исус шъоджэ уз ӏае зиӏэ лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Исус къалэ горэм щыӏэу, лӏы горэ шъоджэ уз ӏаер ыпкъ хизэу къэкӏуагъ. Ащ Исус зэрилъэгъугъэм тетэу чӏыгум бгъэгукӏэ зыщыридзыхи елъэӏугъ, Тхьаматэ, уфаемэ сыбгъэхъужьын плъэкӏыщт. Исус ыӏэ ыщэий теӏаби къыӏуагъ, Сыфай, псаоу хъужь. Ар дэдэм шъоджэ узыр а лӏым хэкӏыжьыгъ, Исус ащ фигъэпытэу риӏуагъ, Мыр зыми емыӏотэжь, ау дин пащэм дэжь кӏуи зегъэлъэгъу. Узэрэхъужьыгъэм пае пегъымбар Мусэ иунашъо тетэу къурмэн шӏы. Ар узэрэхъужьыгъэмкӏэ цӏыфхэм апашъхьэ шыхьат щыхъущт. Ау Исус икъэбар апэм нахьи нахьыбэу цӏыфмэ ахэхьагъэу хъугъэ. Арэущтэу цӏыф купышхохэр Исус къыӏохэрэм къядэӏунхэу, яузхэри рагъэгъэхъужьынхэу ыдэжь къакӏохэу хъугъэ. Ау Исус цӏыфмэ ахэкӏызэ, ӏудзыгъэ чӏыпӏэхэм Тхьэм щелъэӏуным пае кӏонэу ихабзэу щытыгъ. Исус лӏы горэу зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэр зэригъэхъужьыгъэр. Зы мафэ горэм Исус цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэщтыгъэх. Галилей хэкум щыщ къоджэ пстэуми, Иудей хэкум щыщ къоджэ пстэуми, Ерусалими къарыкӏыгъэхэу фарисейхэри, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэри Исус къедэӏущтыгъэ цӏыфхэм ахэсыгъэх. Сымаджэхэр ыгъэхъужьынхэу Зиусхьаным ыкӏуачӏэ Исус хэлъыгъ. Джащыгъум лӏы горэу зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэр пӏуаблэм телъэу нэбгырэ заулэмэ къахьызэ, Исус ыпашъхьэ ралъхьаным пае, унэм рахьанэу пылъыгъэх. Ау цӏыфхэр зэрэбагъэм къыхэкӏкӏэ сымаджэр унэм рахьан алъэкӏыгъэп. Арэущтэу зэхъум, унашъхьэм дэкӏуаехи, унашъхьэм щыщ тырахи, сымаджэр пӏуаблэм телъэу цӏыф пстэуми къалъэгъоу Исус ыпашъхьэ къыратӏупщэхыгъ. Ахэмэ яшӏошъхъуныгъэ зелъэгъум, Исус а лӏым риӏуагъ, Уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх. Ар зеӏом, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ агухэмкӏэ аӏоу аублагъ, Хэта мыр? Тхьэр егъэпцӏыба? Тхьэм нэмыкӏэу хэта псэкӏодхэр зыгъэгъун зылъэкӏырэр? Ау Исус ахэмэ агухэм арылъыр ешӏэти ариӏуагъ, Сыд пае ащ фэдэ ӏофхэр шъо шъугукӏэ шъуӏора? Тара нахь псынкӏагъор, уипсэкӏодхэр къыпфэгъугъэх пӏоныр ара хьауми къэтэджи къэкӏухь пӏоныр ара? Ау къэшъушӏэным пае Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо псэкӏодхэр ыгъэгъунхэу дунаим тетыгъо зэрэщыриӏэр джащыгъум Исус лӏэу зыӏэпкъ-лъэпкъ узым зэкӏиубытагъэу щытым риӏуагъ, Сэ осэӏо, къэтэджи, уипӏуаблэ къашти, шъуадэжь кӏожь. Ардэдэм а лӏыр ахэмэ апашъхьэ къыщытэджи, пӏуаблэу зытелъыгъэр зыдиштэжьи, Тхьэм щытхъу фишӏызэ ядэжь кӏожьыгъэ. Зэкӏэми агучӏэ изыгъэу Тхьэм щытхъу фашӏыщтыгъ, щынагъэхэу къаӏощтыгъ. Сыда гъэшӏэгъонышху тэ непэ тлъэгъурэр? Исус игъогу рыкӏонэу Левый къызэреджагъэр. Ащ нэуж Исус къызыдэкӏым, хьакъулахь ахъщэ зыщыхахырэ унэм ӏусэу, хьакъулахь ахъщэр хэзыхырэ лӏы горэу Левый зыцӏэр ылъэгъугъ. Сауж къырыкӏу риӏуагъ Исус. Левый къэтэджи, зэкӏэри къыгъани, Исус ыуж ихьагъ. Етӏанэ Левый иунэ ешхэ-ешъошхо Исус щыфишӏыгъ. Хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ нэмыкӏ хьакӏэхэмрэ бэ хъухэу ӏанэм пэсыгъэх. Арэущтэу залъэгъум, фарисейхэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ ар агу римыхьэу Исус игъогу рыкӏохэрэм араӏуагъ. Хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ сыда шъузкӏадашхэрэр ыкӏи шъузкӏадешъорэр? Псаухэр арэп ӏазэ зищыкӏагъэхэр, сымаджэхэр ары нахь, ариӏожьыгъ Исус. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм сяджэнэу арэп сыкъызфэкӏуагъэр, псэкӏод зышӏэхэрэр япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэм пае сяджэнэу ары нахь. Джурт тхьаматэхэр нэкӏыным ехьылӏагъэу Исус къызэреупчӏыгъэхэр. Фарисейхэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус къыраӏуагъ. Иуан игъогу рыкӏохэрэм бэрэ анэкӏы ыкӏи Тхьэм елъэӏух, фарисейхэмэ ягъогу рыкӏохэрэри ары, ау о уигъогу рыкӏохэрэр машхэх ыкӏи ешъох. Шъаор ягъусэфэкӏэ шъаом игъусэхэр жъугъэнэкӏынха? ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Ау шъаор затырахыщт мафэхэр къэкӏощтых, а мафэхэр къызыкӏохэкӏэ анэкӏыщт. Джащыгъум зы гъэсэпэ къэбар ариӏуагъ. Зыми идэжьын щыгъыныкӏэм къыпитхъэу щыгъыныжъым тыридэрэп. Арэущтэу ышӏымэ щыгъыныкӏэр зэӏитхъыжьынышъ, щыгъыныкӏэм щыщэу идэжьыныр щыгъыныжъым екӏущтэп. Джащ фэдэу зыми сэнэпс шӏыгъакӏэр шъонтыжъхэм аригъахъорэп. Арэущтэу ышӏымэ, сэнэпс шӏыгъакӏэм шъонтхэр къызэгуитхъынхэшъ, сэнэпсри къичъыжьыщт, шъонтхэри кӏодыщтых. Ау сэнэпс шӏыгъакӏэр шъонтыкӏэхэм арагъэхъон фае, ащыгъум тӏури мыкӏодхэу къэнэжьыщтых. Сэнэпсыжъ ешъуагъэм сэнэпс шӏыгъакӏэм ыгу еӏущтэп, сыда пӏомэ сэнэпсыжъыр нахь дэгъоу еӏошъ ары. Яхэнэрэшъхь. Исус игъогу рыкӏохэрэм шэмбэт мафэм коцышъхьэхэр къызэрапачыгъэхэр. Шэмбэт мафэ горэм Исус коц хьасэхэм ахэтэу кӏозэ, игъогу рыкӏохэрэм коцышъхьэхэр къыпачыхэзэ, ӏэгукӏэ аӏотхэзэ ашхыщтыгъэх. Фарисей заулэмэ аӏуагъ, Шэмбэт мафэм хабзэкӏэ пшӏэ мыхъущтыр сыд пае шъушӏэра? Даутэрэ игъусэхэр мэлакӏэ лӏэхэ зэхъум, ащ ышӏагъэм шъуеджагъэба? ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Ар Тхьэм иунэ ихьи, цӏыфхэм Тхьэм ыпашъхьэ агъэтӏылъыгъэ хьалыгъур ышти ышхыгъ, игъусэхэми аригъэшхыгъ. А хьалыгъур дин пащэхэм анэмыкӏ хабзэкӏэ зыгорэм ышхы мыхъунэу щытыгъ. Етӏанэ Исус ариӏуагъ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо шэмбэт мафэм итхьамат. Исус зыӏэ лъэныкъо пыгъукӏыгъэу щыт лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Нэмыкӏ шэмбэт мафэ горэм Исус синэгогум чӏахьи, цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэщтыгъэх. Зыӏэ джабгъу пыгъукӏыгъэу щыт лӏы горэ ащ дэжьым чӏэтыгъ. Шэмбэт мафэм тефэу Исус а лӏыр ыгъэхъужьыщтмэ, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ Исус еплъакӏощтыгъэх, зэрагъэмысэн ӏоф горэ къагъотыным пае. Ау Исус ахэмэ агухэм арылъыр ышӏагъ, лӏэу зыӏэ лъэныкъо пыгъукӏыгъэми риӏуагъ. Къэтэджи, моу утыгум къихь. Лӏыр къэтэджи утыгум къихьагъ. Етӏанэ Исус ахэмэ ариӏуагъ, Сэ сышъоупчӏы, шэмбэт мафэм шӏугъэ пшӏэныр ара хьауми бзэджагъэ пшӏэныр ара хабзэкӏэ хъущтыр? Ппсэ мыкӏодэу къэбгъэнэжьыныр ара хьауми бгъэкӏодыныр ара? Етӏанэ ахэмэ зэкӏэмэ ахаплъи, а лӏым риӏуагъ, О пӏэ къэщэй. Лӏым ыӏэ къыщэйи, адрэ ӏэм фэдэу хъужьыгъ. Ау ахэр губжыным къызэкӏигъаплъэхи, Исус рашӏэщтымкӏэ зэупчӏыжьыщтыгъэх. Исус апостол нэбгырэ пшӏыкӏутӏур къызэрэхихыгъэхэр. А мафэхэм Тхьэм елъэӏуным пае Исус ӏуашъхьэм дэкӏоягъ. Тхьэм елъэӏузэ чэщыр зэкӏэ ащ щигъэкӏуагъ. Нэф къызэрэшъэу игъогу рыкӏохэрэм къяджи, ахэмэ ащыщэу нэбгырэ пшӏыкӏутӏу къахихи, апостолхэкӏэ еджагъ. А апостолхэр мыхэр арыгъэх. Симонэу ятӏонэрэ цӏэу Петрэ зыфиусыгъэр, ащ ышэу Индрыс, етӏанэ Якъубэ, Иуан, Филипп, Варфоломей, Матэ, Фомэ, Алфей ыкъо Якъубэ, Симонэу зихэгъэгу ыгу етыгъэу фэлажьэрэмкӏэ заджэхэрэр, Якъубэ ыкъо Иудэ, Иудэ Искариот. А Иудэ Искариот ары нэужым тетыгъо зиӏэхэм Исус аӏэкӏэзгъэхьанэу щытыгъэр. Исус цӏыф купышхом Тхьэм игущыӏэхэр зэраригъашӏэщтыгъэхэри зэригъэхъужьыщтыгъэхэри. Ахэмэ ягъусэу Исус къехыжьи, чӏыпӏэ зэшъхьэзэшъу горэм къыщыуцугъ. Игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу зы купышхо а чӏыпӏэм щытыгъ. Ахэмэ анэмыкӏэуи цӏыф купышхо Иудей хэкум зэкӏэ, Ерусалими, къалэхэу Тиррэ Сидонрэ яхыӏушъохэми къарыкӏыхи, ащ дэжьым къыщызэрэугъоигъэх. Ахэр зэкӏэ Исус гущыӏэхэу къыӏохэрэм ядэӏунхэуи, яузхэр рагъэхъужьынхэуи къэкӏогъагъэх. Джынэпцӏэ ӏаехэмэ къин зэрагъэщэчырэ цӏыфхэри Исус ыгъэхъужьыщтыгъэх. Сымэджэ пстэури ыгъэхъужьынхэу кӏуачӏэ ыпкъ къыхэкӏэу зэрэщытыгъэм пае цӏыфхэр зэкӏэ зэрэнэсынхэм ыуж итыгъэх. Гъогу мафэ теуцуагъэхэри, гъогу мыгъо теуцуагъэхэри. Исус игъогу рыкӏохэрэм яплъи къыӏуагъ. Гъогу мафэ шъутеуцуагъ шъо тхьамыкӏэхэр, сыда пӏомэ Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ шъучӏэт. Гъогу мафэ шъутеуцуагъ шъо джы мэлакӏэ лӏэхэрэр, сыда пӏомэ шъо зыжъугъэшхэкӏыжьыщт. Гъогу мафэ шъутеуцуагъ шъо джы гъыхэрэр, сыда пӏомэ шъугушӏожьыщт. Гъогу мафэ шъутеуцуагъ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо игъогу шъузэрэрыкӏорэм пае, цӏыфхэмэ шъуауджэгъумэ, шъузэхадзымэ, къышъохъонхэмэ, шъуцӏи ӏае ашӏымэ. А мафэм шъугушӏу, шъузэрэгушӏорэм пае шъудэпкӏай, сыда пӏомэ Тхьэм уашъом ӏахьышӏоу къыщышъуигъэшъошэщтыр ины, а цӏыфхэм ятэжъхэм пегъымбармэ арэущтэу арашӏэщтыгъ. Ау гъогу мыгъо шъутеуцуагъ шъо байхэр, сыда пӏомэ шъугу зыгъэтхъэн ӏофхэр жъугъотыгъахэх. Гъогу мыгъо шъутеуцуагъ джы зызгъэшхэкӏыгъэхэр, сыда пӏомэ мэлакӏэ шъулӏэжьыщт. Гъогу мыгъо шъутеуцуагъ джы гушӏохэрэр, сыда пӏомэ шъугъыщт ыкӏи шъупыхьажьыщт. Гъогу мыгъо шъутеуцуагъ зэкӏэ цӏыфхэр къышъущытхъухэмэ, сыда пӏомэ а цӏыфхэм ятэжъхэм арэущтэу пегъымбар нэпцӏхэм арашӏэщтыгъ. Шъуипыйхэр шӏу шъулъэгъух. Ау шъо къысэдэӏухэрэм шъосэӏо: шъуипыйхэр шӏу шъулъэгъух, шъузыуджэгъухэрэми шӏу афашъушӏ. Къышъобгыхэрэми Тхьэм ынэшӏу къащифэнэу шъуафелъэӏу, ӏаекӏэ къывдезекӏохэрэми шӏукӏэ Тхьэм шъуафелъэӏу. О унэкӏушъо лъэныкъо къеорэм адрэ нэкӏушъори фэгъаз. О уищыгъын кӏыӏутелъ птезыхырэм джанэри къыфэгъан. Хэтми зэгорэкӏэ къыолъэӏурэм ет, уихьап-щыпхэр птезыхырэми къыуитыжьынэу емыӏу. Цӏыфхэр шъо къыжъудэзекӏонхэу шъузэрэфаем фэдэу шъори ахэмэ шъуадэзекӏу. Шӏу шъузылъэгъухэрэм язакъоу шӏу шъулъэгъухэмэ, шъоркӏэ сыд фэдэ щытхъуа ащ хэлъыр? Псэкӏод зышӏэхэрэм ежьхэр шӏу къэзылъэгъухэрэр шӏу алъэгъужьхэба? Шӏугъэ къышъуфэзышӏэрэ цӏыфхэм шӏу афэшъушӏэжьмэ, шъоркӏэ сыд фэдэ щытхъуа ащ хэлъыр? Псэкӏод зышӏэхэрэм арыба ашӏэрэр? Къышъуатыжьынкӏэ шъузщыгугъыхэрэм чӏыфэ яшъутымэ, шъоркӏэ сыд фэдэ щытхъуа ащ хэлъыр? Псэкӏод зышӏэхэрэм адрэ псэкӏод зышӏэхэрэм чӏыфэ араты, аратыгъэм фэдиз къыӏахыжьынэу щыгугъыхэу. Ау шъуипыйхэр шӏу шъулъэгъух, шӏу афашъушӏ, къышъуатыжьынкӏэ шъуащымыгугъэу чӏыфи яшъут. Арэущтэу зышъушӏыкӏэ, Тхьэм ӏахьышӏоу къышъуфигъэшъошэщтыр ины хъущт, анахь Иным ибынхэуи шъущытыщт, сыда пӏомэ цӏыфхэу шӏу зыфаӏорэр къызыгурымыӏохэрэмкӏи цӏыф бзаджэхэмкӏи Тхьэр шӏу. Шъуятэ лъапӏэ гукӏэгъу зэриӏэм фэдэу шъори гукӏэгъу зижъугъаӏ. Зыми хьыкум тешъумышӏыхь. Зыми хьыкум тешъумышӏыхь, Тхьэми хьыкум къышъутыришӏахьыщтэп. Зы цӏыфи шъумыгъэмыси, Тхьэми шъуигъэмысэщтэп. Цӏыфхэм афэжъугъэгъу, Тхьэми къышъуфигъэгъущт. Цӏыфхэм яшъути, Тхьэм шъо къышъуитыщт. Шъуишапхъэ гъэсысыгъэу, иубагъэу, изэу къелыжьыгъэу Тхьэм къышъуишӏэжьыщт, сыда пӏомэ шъо шапхъэу зэрэшъушырэм фэдэ шапхъэкӏэ Тхьэм шъо къышъуишыжьыщт. Етӏанэ Исус зы гущыӏэжъ горэ ариӏуагъ. Зы нэшъум адрэ нэшъур зэрищэн ылъэкӏына? Тӏури машэм ифэнхэба? Еджакӏор езыгъаджэрэм нахьи нахь инэп, ау хэти зэкӏэ зэригъэшӏагъэ зыхъукӏэ, езыгъаджэрэм фэдэу мэхъу. О унэ пкъэоу кӏэлъым гу лъымытэу, Пхъэцалэу о пшы ынэ кӏэлъыр сыд пае плъэгъура? О унэ пкъэоу кӏэлъыр умылъэгъоу сыдэущтэу пшы епӏон плъэкӏыра, Пхъэцалэу о унэ кӏэлъыр къычӏэсэгъэх сшы? О нэпитӏу зиӏэр ыпэрапшӏэу пкъэоу о унэ кӏэлъыр къычӏэхыжьи, етӏанэ пхъэцалэу о пшы ынэ кӏэлъыр къызэрэкӏэпхыжьыщтыр нафэу плъэгъущт. Чъыгыр зыфэдэр къыпыкӏэрэмкӏэ къэпшӏэщт. Чъыгышӏум дэй къыпыкӏэрэп, чъыг дэйми шӏу къыпыкӏэрэп. Сыдрэ чъыги зыфэдэр къыпыкӏэрэмкӏэ къэпшӏэщт. Пырэжъые куандэм ыджыр къыпачырэп, шхъуми сэнашъхьэ къыпачырэп. Цӏыфышӏум ыгу илъ шӏугъэм шӏугъэ къыхехы, цӏыф бзаджэм ыгу илъ бзэджагъэм бзэджагъэ къыхехы, сыда пӏомэ жэм къыдэкӏырэр гум илъыр ары. Унэ зышӏырэ лӏы ӏушымрэ унэ зышӏырэ лӏы акъылынчъэмрэ. Сыд пае Зиусхьан, Зиусхьан шъуӏоу къысашъуӏора, сэ сӏорэр шъумыгъэцакӏэу? Хэти садэжь къакӏоу сигущыӏэхэр зэхэзыхэу, ахэри зыгъэцакӏэрэр зыфэдэр шъозгъэшӏэщт. Ар зыфэдэр, унэ зышӏырэ лӏэу чӏыгур куоу къэзытӏэу, унэ лъапсэр мыжъо пытэм тезышӏыхьагъэр ары. Псышхор къызеум, псым иорхэр а унэм еуагъэх, ау а унэр пытэу зэрашӏыгъэм пае агъэхъыен алъэкӏыгъэп. Ау сигущыӏэхэр зэхэзыхэу, ахэри зымыгъэцакӏэрэр зыфэдэр лӏэу зиунэ лъапсэ пытэ имыӏэу чӏыгушъхьэм тезышӏыхьагъэр ары. Псым иорхэр а унэм къызэреохэу къызэхэуагъ, а унэр къызызэхаоми ӏэе дэдэу къызэхэуагъ. Яблэнэрэшъхь. Исус дзэпащэм иунэӏут зэригъэхъужьыгъэр. Исус а гущыӏэхэм зэкӏэ цӏыфхэр зарегъэдэӏухэ ужым, Капернаум къалэм дэхьагъ. Дзэпащэ горэм шӏу ылъэгъурэ унэӏут горэ иӏагъ. А унэӏутыр лӏэным нэсыгъэу сымаджэу щылъыгъ. Дзэпащэм Исус икъэбар зызэхехым, Исус къэкӏонышъ иунэӏут ыгъэхъужьынэу джуртхэм янахьыжъхэм ащыщхэу заулэ лъэӏуакӏоу ыдэжь ыгъэкӏуагъэх. Ахэр Исус ыдэжь къызэкӏохэм лъэшэу елъэӏухэзэ раӏуагъ. О ар ащ фэпшӏэнэу ифэшъуаш, сыда пӏомэ тэ тлъэпкъ шӏу елъэгъу, тисинэгогуи тфаригъэшӏыгъ. Исус адишти адэкӏуагъ. Дзэпащэм иунэ пэблагъэхэ зэхъум, дзэпащэм иныбджэгъухэр Исус къыпигъэгъокӏыхи къыраригъэӏуагъ. Тхьаматэ, зымыгъэулэу, о сэ сиунэ укъихьанэу сифэшъуашэп. Ар сифэмышъуашэу зэрэщытым пае уадэжь сэ сшъхьэкӏэ сыкъэкӏонэуи зыфэзгъэшъошагъэп. Ау зы гущыӏэ закъо къаӏуи, унашъо шӏи, сиунэӏут хъужьыщт. Сэри лӏы горэм иунашъо ӏэчӏэгъ сычӏэт, сэ сиунашъуи ыӏэчӏэгъ дзэлӏхэр чӏэтых, зыгорэм кӏо есӏомэ кӏощт, адрэми къакӏо есӏомэ къэкӏощт, сиунэӏути мыр шӏэ есӏомэ ышӏэщт. Исус ар зызэхехым, а лӏыр ыгъэшӏэгъуагъ, ыуж ит цӏыф купышхоми зафигъази ариӏуагъ. Сэ шъосэӏо, мыщ фэдэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыф горэ Израиль хэгъэгуми изгъотагъэп. Етӏанэ лӏыкӏохэм унэм агъэзэжьыгъ. Къызагъэзэжьым, унэӏутыр хъужьыгъэу къагъотыжьыгъ. Наин къалэм щыщ шъузабэм икӏалэу лӏагъэр Исус къызэригъэтэджыжьыгъэр. Охътэ тӏэкӏу тешӏагъэу Исус Наин зыцӏэ къалэм кӏуагъэ. Игъогу рыкӏохэрэри цӏыф купышхори игъусэхэу кӏощтыгъэх. Исус къэлапчъэм игъунэгъу зэхъум, хьадэ горэ къыдахыщтыгъ. Ар шъузабэ горэм ыкъо закъоу щытыгъ. Цӏыф купышхуи къалэм щыщэу шъузабэм игъусагъ. Зиусхьаным шъузабэр зелъэгъум, ыгу егъуи, мырэущтэу риӏуагъ, Умыгъ, тян. Етӏанэ пхъэмбаим бгъодахьи ащ теӏэбагъ, хьадэр зыхьыхэрэр къызэтеуцуагъэх. Етӏанэ Исус къыӏуагъ, А кӏал, къэтэдж осэӏо. Ар зеӏом, кӏалэу лӏагъэр къэтэджыжьи, къэгущыӏэу фежьагъ. Исуси ащ янэ ар ритыжьыгъ. Ахэмэ зэкӏэми щынэгъошхо агу къихьагъ, Тхьэми щытхъу фашӏэу аӏуагъ. Пегъымбарышхо къытхэкӏыгъ, Тхьэр нэшӏукӏэ ылъэпкъ къеплъыгъ. Исус ышӏагъэм икъэбар зэкӏэ Иудей хэкуми, зэкӏэ ӏэгъо-благъоми ащыӏугъ. Умэхъакӏо Иуан лӏыкӏохэр Исус ыдэжь зэригъэкӏуагъэхэр. Мы ӏофхэр зэкӏэ Иуан игъогу рыкӏохэрэм ежьым раӏотэжьыгъэх. Ахэмэ ащыщхэу нэбгыритӏу Иуан къяджи Зиусхьаным дэжь ыгъэкӏуагъэх мырэущтэу еупчӏынхэу, Ора къэкӏон фаер хьауми нэмыкӏ горэм тыпэплъэн фая? А нэбгыритӏур Исус ыдэжь къызэкӏохэм къаӏуагъ. Умэхъэкӏо Иуан тыкъоупчӏынэу уадэжь тыкъыгъэкӏуагъ. Ора къэкӏон фаер хьауми нэмыкӏ горэм тыпэплъэн фая? А мафэхэм сымэджэ ӏаджи, уз ӏай зиӏэ ӏаджи, джынэпцӏэ зыхэс цӏыф ӏаджи Исус ыгъэхъужьыгъэх. Нэшъу ӏаджи къыгъэплъэжьыгъэх. Исус ахэмэ ариӏожьыгъ. Жъугъэзэжьи, ӏофэу шъулъэгъугъэхэмрэ зэхэшъухыгъэхэмрэ Иуан ешъуӏотэжьых. Нэшъухэр къэплъэжьых, лъащэхэр тэрэзэу мэзекӏожьых, шъоджэ уз ӏаер зиӏэхэр псаухэу, къабзэхэу мэхъужьых, дэгухэми зэхахыжьы, лӏагъэхэр къэтэджыжьых, тхьамыкӏэхэми къэбарышӏур зэхахы. Сэщ пае зыгу мыхъун къизымыгъахьэрэр сыхьатмафэ ежьагъ. Иуан илӏыкӏохэр зыӏокӏыжьхэм, Исус цӏыф купышхохэм Иуан ехьылӏагъэу ариӏоу ыублагъ. Шъоф нэкӏым шъузыдэкӏым, сыда шъулъэгъунэу шъузыфэягъэр? Жьыбгъэм ыгъэсысрэ къамыл шъулъэгъунэу арыгъа? Армырмэ сыда шъулъэгъунэу шъузыфэягъэр ащ дэжьым шъузыдэкӏым? Дахэу фэпагъэу зы лӏы гора? Дэхэ дэдэу фэпагъэхэу псэукӏэшӏу зиӏэхэр зырызхэр пачъыхьэхэм яунэшхохэр ары. Адэ сыда шъулъэгъунэу шъузыфэягъэр ащ дэжьым шъузыдэкӏым? Пегъымбара? Сэ шъосэӏо, ар пегъымбар къодыеп, ар пегъымбарым нахьи нахь ин. Ар лӏыкӏоу зикъэбар Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мырэущтэу арытыр ары. Мары, о апэрапшӏэу силӏыкӏо къэсэгъакӏо, ащ о уигъогу пфигъэпсыщт. Сэ шъосэӏо, бзылъфыгъэхэм къакӏэхъуагъэхэм ащыщэу умэхъэкӏо Иуан нахьи нахь ин щыӏэп, ау щытми, Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ чӏэт цӏыфхэм ащыщэу анахь цӏыкӏури Иуан нахьи нахь ин. Исус гущыӏэхэу къыӏуагъэхэм ядэӏущтыгъэ цӏыф пстэуми хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэри ахэмэ ахэтхэу Тхьэм игущыӏэхэр зафэу алъытагъэх. Ахэр арыгъэх Иуан зезгъэумэхъыгъэхэр. Ау фарисейхэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ ашӏэн фаеу Тхьэр зыфаер адагъэп. Ахэр арыгъэх Иуан зезымыгъэумэхъыгъэхэр. Джырэ цӏыфхэр сыда зыфэзгъэдэщтыр? къыӏуагъ Исус. Сыд ахэр зыфэдэхэр? Урамым тес кӏалэхэу мырэущтэу зыӏохэу зэджэжьыхэрэм афэдэх. Къамылым тышъуепщагъэ пэтми шъо шъукъэшъуагъэп, тэ гъыбзэ къышъотӏуагъэ пэтми шъо шъугъыгъэп. Сыда пӏомэ умэхъэкӏо Иуан къэкӏуагъ. Ащ хьалыгъу ымышхэу щыт, сэнэпси емышъоу щыт. Ащ джынапцӏэ хэс шъоӏо. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къэкӏуагъ. Ар машхэ ыкӏи ешъо. Шхэн-ешъоныр зикӏасэу хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ яныбджэгъу шъоӏо. Ары шъхьакӏэ Тхьэм изэхэшӏыкӏыныгъэшхо зыдэгъэ пстэуми а зэхэшӏыкӏыныгъэшхор къагъэшъыпкъэжьы. Исус псэкӏодышӏэ бзылъфыгъэ хэтакӏо горэм ипсэкӏодхэр зэрэфигъэгъугъэхэр. Фарисейхэм ащыщэу зыгорэм Исус ыгъэшхэнэу ригъэблэгъагъ. Исус фарисеим иунэ ихьи ӏанэм пэтӏысхьагъ. Къалэм щыщэу зы псэкӏодышӏэ бзылъфыгъэ хэтакӏо горэм Исус фарисеим иунэ щышхэнэу зэреблэгъагъэр къышӏагъ. Алавастэр зыцӏэ мыжъом хэшӏыкӏыгъэу зы апч горэ осэшхо зиӏэ дагъэ зэрытыр къыздихьи къэкӏуагъ. Исус ыкӏыбкӏэ къыбгъодахьи, лъэшэу зэрэгъыгъэм пае, ынэпсыхэмкӏэ Исус ылъакъохэр ыгъэуцӏынхэу къыублагъ. Етӏанэ Исус ылъакъохэр ышъхьацыкӏэ ылъэкӏыжьыгъэх, ылъакъохэм ябэугъ, осэшхо зиӏэ дагъэм щыщи ащифагъ. Фарисей Исус къезгъэблэгъагъэм ар зелъэгъум, ыгукӏэ ыӏуагъ, Мыр пегъымбарэу щытыгъэмэ, мы бзылъфыгъэу къынэсырэр зыфэдэр псэкӏодышӏэ бзылъфыгъэ хэтакӏоу зэрэщытыр ышӏэщтыгъ. Симон, сэ зыгорэ осӏощт, риӏуагъ Исус а лӏым. Къаӏо, дин гъэсакӏу, къыӏожьыгъ Симон. Чӏыфэ зытырэ лӏы горэм ичӏыфэ нэбгыритӏум ателъыгъ. Зым динар шъитф, адрэм шъэныкъо, ыӏуагъ Исус. А чӏыфэхэр къапщыныжьын замылъэкӏым, тӏуми афигъэгъугъ. Митӏум язэу хэта чӏыфэ зытырэ лӏыр нахьышӏоу зылъэгъущтыр? Сызэрэгугъэрэмкӏэ, нахьыбэ зыфигъэгъугъэр ары, къыӏожьыгъ Симон. Къэпшӏагъ, риӏожьыгъ Исус. Етӏанэ Исус бзылъфыгъэм зыфигъази, Симон риӏуагъ, Мы бзылъфыгъэр олъэгъуа? Сэ о уиунэ сыкъызехьэм слъакъохэр стхьакӏынхэу псы къысэптыгъэп. Ау мы бзылъфыгъэм нэпсыхэмкӏэ слъакъохэр къыгъэуцӏынхи, ышъхьацымкӏэ ылъэкӏыжьыгъэх. О укъысэбэугъэп, ау унэм сыкъызэрихьэу мы бзылъфыгъэр слъакъомэ къябэуныр зэпигъэугъэп. Сэ сшъхьэ дагъэ къыщыпфап, ау ащ сэ слъакъохэм осэшхо зиӏэ дагъэр къащифагъ. Арышъ, осэӏо, шӏулъэгъуныгъэшхо ащ ыгу илъыгъэти, ащ ипсэкӏодыбэхэр фэгъугъэх. Ау макӏэ зыфэгъугъэм ыгу шӏулъэгъуныгъэ макӏэ илъ. Етӏанэ Исус бзылъфыгъэм риӏуагъ, Уипсэкӏодхэр пфэгъугъэх. Джащыгъум адрэ хьакӏэхэм агухэмкӏэ аӏоу аублагъ, Мы лӏэу псэкӏодхэри зыгъэгъурэр хэта? Ау Исус бзылъфыгъэм риӏуагъ, Уишӏошъхъуныгъэ умыкӏодэу укъигъэнэжьыгъ. Гъогумаф, гупсэфыныгъэ уиӏэу опсэу. Яенэрэ шъхь. Бзылъфыгъэхэу Исус игъусагъэхэр. Ащ ыужым Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏур ыгъэӏузэ, Исус къалэхэмрэ къуаджэхэмрэ къыкӏухьэщтыгъэх. Игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур игъусагъэх. Джынапцӏэхэр зыхифыгъэхэу, зиузхэр ыгъэхъужьыгъэхэу бзылъфыгъэ заули игъусагъэх. Магдалэ къуаджэм щыщ Мерэмэу Исус джынэпцӏибл зыхифыгъагъэр, етӏанэ пщэу Ирод иунэзехьэу Хузэ зыцӏэм ишъхьагъусэ Иуаннэ, етӏанэ Сусанни, ащ нэмыкӏыбэхэри. А бзылъфыгъэхэм ямылъкукӏэ Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ ӏэпыӏэгъу афэхъущтыгъэх. Чылапхъэ зыпхъэрэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Ащ нэужым цӏыф купышхо къэзэрэугъоигъэу, тэдрэ къуаджэм къикӏыгъэ цӏыфхэри Исус ыдэжь къызэкӏохэм, мы гъэсэпэтхыдэр афиӏотагъ. Зы лӏы горэ чылапхъэ ыпхъэнэу дэкӏыгъ. Чылапхъэр ыпхъэзэ ащыщ тӏэкӏу гъогум тетэкъуагъ. Цӏыфхэм ар лъэгукӏэ аубагъ, ошъогу бзыухэми ашыпыгъ. Тӏэкӏуи чӏыгу мыжъуалъэм тетэкъуагъ. Ахэр къызыхэкӏхэм, псы агъотыгъэпти, гъужьыгъэх. Нэмыкӏ тӏэкӏуи панэхэм ахэтэкъуагъ. Панэхэр ахэмэ ягъусэхэу къэкӏыхи, чылапхъэу къыхэкӏыгъэхэр атхьалагъэх, етӏани зы тӏэкӏуи чӏыгу дэгъум хэтэкъуагъ. Ахэр къэкӏыхи, шъхьэхэр къапыкӏэхи, зы шъхьэ налъэм коцишъэ къикӏагъ. Ар Исус къызеӏо нэужым мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ, Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх. Исус цӏыфхэм ӏофхэр аригъашӏэхэзэ гъэсэпэтхыдэхэр къызыкӏафиӏотэщтыгъэхэр. Игъогу рыкӏохэрэр Исус къеупчӏыгъэх, Мы гъэсэпэтхыдэм сыда къикӏырэр? Тхьэм и Тетыгъошхо ишъэфхэр шъушӏэнхэу Тхьэм фитыныгъэ къышъуитыгъ, къыӏуагъ Исус. Ау нэмыкӏ цӏыфхэм гъэсэпэтхыдэхэмкӏэ садэгущыӏэ. Арэущтэу ахэр еплъыхэ пэтми алъэгъущтэп, даӏохэ пэтми къагурыӏощтэп. Чылапхъэр зыпхъэрэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэм къикӏырэр Исус игъогу рыкӏохэрэм къызэрагуригъэӏуагъэр. Гъэсэпэтхыдэм къикӏырэр мары, чылапхъэр Тхьэм игущыӏэу ары. Цӏыфхэм ащыщэу зы купыр чылапхъэу гъогум тетэкъуагъэм фэд. Мыхэр ары Тхьэм игущыӏэхэр зэхэзыххэрэр, ау етӏанэ шэйтаныр къакӏошъ, шӏошъхъуныгъэ аримыгъэгъотызэ, а гущыӏэхэр агухэм арехыжьых, Тхьэм а цӏыфхэр къымыгъэнэжьынхэм пае. Адрэ цӏыф купыр чӏыгу мыжъуалъэм тетэкъогъэ чылапхъэм фэд. Мыхэр ары Тхьэм игущыӏэхэр зэрэзэхахэу, а гущыӏэхэр гушӏуагъокӏэ зыштэхэрэр, ау ахэмэ лъапсэ яӏэп. Шӏошъхъуныгъэм игъогу бэрэ тетыжьхэрэп. Яшӏошъхъуныгъэ ишъыпкъагъэ гъэунэфыгъэу зыхъукӏэ, шӏошъхъуныгъэм игъогу текӏыжьых. Етӏанэ зы цӏыф купыр панэхэм ахэтэкъогъэ чылапхъэм фэд. Мыхэр ары Тхьэм игущыӏэхэр зэхэзыххэрэр, ау мы дунаим игугъухэмкӏи, баиныгъэмкӏи, щыӏэныгъэм итхъагъохэмкӏи мэкӏэ-макӏэу зырагъэтхьалэ, ахэми шӏугъэ къапыкӏырэп. Етӏани нэмыкӏ цӏыф куп чӏыгу дэгъум хэтэкъогъэ чылапхъэм фэд. Мыхэр ары шӏугъэрэ шъыпкъагъэрэ зыгу илъхэу, Тхьэм игущыӏэхэр зэхэзыххэу зыубытхэрэр. Теубытэныгъэ яӏэу шӏугъэ къапэкӏы. Исус ар къызеӏо ужым мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ, Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх. Щэлъэ чӏэгъым чӏэт остыгъэр. Зыми остыгъэ хигъанэу щэлъэ чӏэгъым е пӏэкӏор чӏэгъым чӏигъэуцорэп. А унэм къихьэхэрэм инэфынэ алъэгъуным пае итетыпӏэ лъагэ тырегъэуцо. Сыда пӏомэ къэмылъэгъожьынэу гъэбылъыгъэу зи щыӏэп. Цӏыфхэм къамышӏэнэуи къэмылъэгъожьынэуи чӏэухъумагъэу зи щыӏэп. Арышъ, шъузэрэдэӏощтым шъуфэсакъ. Тхьэм хэт щыщми зиӏэм нахьыбэ къыритыщт, ау Тхьэм зи зимыӏэм иӏэу шӏошӏырэри ӏихыжьыщт. Исус янэрэ ышхэмрэ. Исус янэрэ ышхэмрэ ежьым ыдэжь къэкӏуагъэх, арышъхьакӏэ цӏыфхэр багъэхэти, екӏолӏэнхэ алъэкӏыгъэп. Джащыгъум Исус къэбар фахьыгъ. О уянэрэ пшыхэмрэ уалъэгъумэ ашӏоигъоу щагум дэтых. Тхьэм игущыӏэхэр зэхэзыххэу зыгъэцакӏэхэрэр ары сэ сянэри сшыхэри, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Исус жьыбгъэ щынэгъошхор зэригъэуцугъэр. Мафэ горэм игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу къуашъо горэм Исус итӏысхьи ариӏуагъ, Некӏо, псыхъураем иадрабгъу тызэпырыжъугъэкӏ. Арэущтэу ежьагъэх. Къуашъом исхэу кӏохэзэ Исус хэчъыягъ. Псыхъураем жьыбгъэшхо къыщепщи, къуашъом псыр изы къэхъоу фежьи, щынэгъошхо хэфагъэх. Джащыгъум Исус къыбгъодахьэхи, къагъэущи аӏуагъ, Зиусхьан, Зиусхьан, тэкӏоды! Исус къэтэджи, жьыбгъэшхоми псыорхэми ягыий зэтыригъэуцуагъэх, кӏым-сыми къэхъугъ. Етӏанэ ахэмэ ариӏуагъ, Шъуишӏошъхъуныгъэ тыдэ щыӏа? Хэта мыр? Жьыбгъэшхоми псыми унашъо афишӏызэ егъэдаӏох, щтагъэхэу, агъэшӏагъоу зэупчӏыжьыгъэх ахэр. Исус джынэпцӏабэхэр зыхэс лӏы горэ зэригъэхъужьыгъэр. Галилей хэкум къыпэӏулъ хэкоу Гадарэ зыцӏэ къалэм епхыгъэм къуашъомкӏэ нэсыгъэх. Исус къуашъом икӏи псыӏушъом зытехьэм, къалэм щыщэу джынапцӏэхэр зыхэс лӏы горэ къачъэзэ къыпэгъокӏыгъ. А лӏым бэшӏагъэу щыгъын щыгъыжьыгъэп, унэ горэми исыжьыгъэп, ау къэунэхэм ахэсыгъ. Ащ Исус зелъэгъум, ыпашъхьэ чӏыгум зыкъыщыридзыхи, мэкъэшхокӏэ къэкуозэ къыӏуагъ, Исус, Тхьэу анахь Иным Ыкъу, сыда уиӏофэу къысхэлъыр, сыолъэӏу, къин сэмыгъэлъэгъу. Ар зыкӏиӏуагъэр джынэпцӏэ ӏаер лӏым хэкӏыжьынэу Исус унашъо фишӏыгъэти ары. Джынапцӏэхэр а лӏым бэрэ хахьэщтыгъэх. Цӏыфхэм гъучӏ ӏэхъу-лъэхъу ащ тыралъхьэти, аухъумэу аӏыгъыщтыгъ, ау ӏэхъу-лъэхъухэр зэпиутхэти, джынапцӏэмэ а лӏыр шъоф нэкӏым ригъэзыхьэщтыгъ. Сыда о пцӏэр? еупчӏыгъ Исус а лӏым. Сэ сцӏэр Дзэ, къыӏожьыгъ ащ. Ар зыкӏиӏуагъэр джынэпцӏабэхэр хэхьагъэхэу щытыгъэти ары. Джынапцӏэхэр чӏылъэм икуупӏэу чӏы зимыӏэм кӏонхэу унашъо афимышӏынэу Исус къелъэӏугъэх. А чӏыпӏэ дэдэм къо ӏэхъогъошхо ӏошъхьэ нэпкъым щыхъущтыгъ. А къохэм апкъыхэм ахэхьанэу фит къышӏынхэу джынапцӏэхэр Исус къелъэӏугъэх. Исус ахэр фит ышӏыгъэх. Ардэдэм джынапцӏэхэр лӏым хэкӏыжьыхи къохэм апкъыхэм ахэхьагъэх, къо ӏэхъогъур ӏошъхьэ нэпкъым къечъэхи псыхъураем хэлъадэхи псым ытхьалагъэх. Куахъохэм хъугъэ-шӏагъэр залъэгъум хэхьажьхи, къалэмрэ къуаджэхэмрэ хъугъэ-шӏагъэр ащаӏотагъ. Цӏыфхэр хъугъэ-шӏагъэр зэрагъэлъэгъунэу дэкӏыгъэх, ахэр Исус ыдэжь къызэкӏохэм, джынапцӏэхэр къызхэкӏыгъэ лӏыр фэпагъэу, иакъыл къыгъотыжьыгъэу Исус ыдэжь щысэу алъэгъугъ. Ар залъэгъум лъэшэу къэщтагъэх. Хъугъэр зылъэгъугъэ цӏыфхэм джынапцӏэхэр зыхэсыгъэ лӏыр Исус зэригъэхъужьыгъэр джы араӏотэжьыгъ. Джащыгъум яхэку ыбгынэнэу Гадарэ цӏыф пстэури Исус къелъэӏугъэх, сыда пӏомэ ахэр щынэгъошхо хэфагъэхэти ары. Арэущтэу ӏукӏыжьыным пае Исус къуашъом итӏысхьагъ. Исус къуашъом итӏысхьэ пэтзэ джынапцӏэхэр къызхэкӏыгъэ лӏыр Исус къелъэӏугъ, Гъусэу къызыфэшӏ. О уиунэ кӏожьи, Тхьэм къыпфишӏэгъэ шӏугъэшхор уицӏыфхэм яӏотэжь, риӏуагъ Исус а лӏым. Ятӏанэ ытӏупщыжьыгъ. Лӏыр кӏожьи, Исус къыфишӏэгъэ шӏугъэшхор къалэм щиӏотэжьыгъ. Исус Иаир зыцӏэм ыпхъу лӏагъэр къызэригъэтэджыжьыгъэр, Исус ищыгъын кӏапэ къынэсыгъэ бзылъфыгъэр зэригъэхъужьыгъэр. Етӏанэ Исус къызегъэзэжьым, цӏыф купышхор къыпэгъокӏыгъ, сыда пӏомэ зэкӏэри ащ паплъэщтыгъэхэти ары. Иаир зыцӏэ синэгогу пащэ горэ къакӏуи, Исус ылъакъохэм адэжь зыкъыщыридзыхи къелъэӏугъ, Садэжь къакӏо. Сыда пӏомэ илъэс пшӏыкӏутӏу фэдиз ыныбжьэу зы пхъу закъо иӏагъ, ар лӏэным нэсыгъэу сымаджэу щылъыгъ. Арэущтэу Исус Иаир ыдэжь кӏо зэхъум, цӏыф купышхор тезэрэгъэбэнагъ. Ахэмэ зы бзылъфыгъэ горэ ахэтыгъ. Илъэс пшӏыкӏутӏу хъугъэу ащ бэрэ лъы къыкӏэкӏэу гуӏэщтыгъэ. Ащ иӏэр зэкӏэ ӏазэхэм атыригъэкӏодэгъагъ, ау зыми ыгъэхъужьын ылъэкӏыщтыгъэп. А бзылъфыгъэр Исус ыкӏыбыкӏэ къекӏуалӏи, ищыгъын кӏапэ къынэсыгъ. Ащ зэрэнэсэу илъыкӏэкӏын уцужьыгъэ. Хэта къызнэсыгъэр? къыӏуагъ Исус. Зэпстэуми загъэхые зэхъум, Петрэ къыӏуагъ, Тхьаматэ, цӏыфхэм укъауцухьэзэ, къыптебанэхэу зэрэщытхэр плъэгъурэба? Зыгорэ къызнэсыгъ, къыӏуагъ Исус, сыда пӏомэ кӏуачӏэ зэрэсхэкӏыгъэр зэхэсшӏагъэшъ ары. Ау бзылъфыгъэм ышӏагъэр къызэрашӏэщтыр зелъэгъум, кӏэзэзэу къыӏухьи, Исус ыпашъхьэ зыкъыщыридзыхи, цӏыф пстэуми апашъхьэ къызкӏынэсыгъэри, занкӏэу зэрэхъужьыгъэри къыӏуагъ. Сипшъашъ, уишӏошъхъуныгъэ уигъэхъужьыгъ, риӏуагъ Исус, гъогумаф, гупсэфыныгъэ уиӏэу опсэу. Исус гущыӏэзэ, синэгогу пащэм иунэ зыгорэ къикӏыгъэу къакӏуи къыӏуагъ. О пхъу дунаим ехыжьыгъ, дин гъэсакӏом къин джыри емыгъэлъэгъужь. Ау Исус ар зызэхехым Иаир риӏуагъ, О умыщын, шӏошъхъуныгъэ зигъаӏэ къодый, ппхъу къэхъужьыщт. Исус Иаир иунэ зынэсым Петрэ, Иуан, Якъубэ, пшъэшъэжъыем ятэ-янэ анэмыкӏ унэм зыдыригъэхьагъэп. Цӏыф пстэуми хьадагъэ ашӏызэ, абгъэгухэм яожьыщтыгъэх, ау Исус ыӏуагъ, Хьадагъэ шъумышӏы, ар лӏагъэп, мэчъые нахь. Ау ахэмэ ар зэрэлӏагъэр ашӏэти, Исус къыдэхьащхыгъэх. Ау Исус пшъэшъэжъыем ыӏэ къыубыти, мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ, Сипшъэшъэжъый, къэтэдж! Пшъэшъэжъыем ыпсэ къыпыхьажьи, ардэдэм къэтэджыжьыгъ, ар агъэшхэнэу Исус ариӏуагъ. Пшъэшъэжъыем ятэ-янэхэм лъэшэу агъэшӏэгъуагъ, ау Исус хъугъэ-шӏагъэр зыми рамыӏотэжьынэу афигъэпытагъ. Ябгъонэрэшъхь. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур Тхьэм фэлэжьэнхэу зэрэдигъэкӏыгъэхэр. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур зэӏуигъакӏэхи, цӏыфмэ джынапцӏэхэр ахафынхэуи, яузхэр агъэхъужьынхэуи лъэкӏыныгъэрэ тетыгъорэ аритыгъ. Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏур агъэӏунэуи, сымаджэхэр агъэхъужьынхэуи дигъэкӏыгъэх. Мырэущтэу ариӏуагъ, Гъогум шъузытехьэкӏэ зи зыдэшъумышт, бэщи, ӏалъмэкъи, хьалыгъуи, ахъщи зыдэшъумышт. Джэнитӏуи зыщышъумылъ. Хьакӏэу зы унэ горэм шъуихьэмэ, а чӏыпӏэм шъукъикӏыжьыфэ нэс а унэм шъуис. Цӏыфхэм шъурамыгъэблагъэмэ, якъалэ шъукъызыдэкӏыжькӏэ, мыхъунэу ашӏагъэмкӏэ ахэмэ апашъхьэ шыхьат щыхъуным пае, шъулъакъохэм акӏэлъ сапэр акӏэжъугъэтэкъужь. Арэущтэу Исус игъогу рыкӏохэрэр ежьэхи, къуаджэмэ адэхьэ-адэкӏыхэу къэбарышӏур щагъэӏущтыгъ, тыдыкӏи сымаджэхэри щагъэхъужьыщтыгъэх. Пщы Ирод зэрэгумэкӏыгъэр. Пщы Ирод Исус ышӏэгъэ пстэуми якъэбар зэхихыгъэти, гумэкӏи, зыфихьын ышӏэщтыгъэп, сыда пӏомэ цӏыф куп ыӏощтыгъ. Пегъымбар Иуан лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ. Пегъымбар Иляс къэлъэгъуагъ, аӏощтыгъ етӏанэ нэмыкӏхэми. Пэсэрэ пегъымбархэм ащыщэу горэ къэтэджыжьыгъ, аӏощтыгъ адрэхэми, ау Ирод къыӏуагъ. Иуан ышъхьэ дзэлӏхэм пязгъэупкӏыгъ. Адэ мыщ фэдэ къэбархэр зэраӏуалӏэрэ лӏыр хэта? Арэущтэу къыӏозэ Исус зэригъэлъэгъунэу ыуж итыгъ. Исус нэбгырэ минитф зэригъэшхагъэр. Апостолхэм Исус ыдэжь къызагъэзэжьым, ӏофхэу ашӏагъэхэр раӏотэжьыгъэх. Етӏанэ Исус цӏыфхэм ахэкӏи, апостолхэр зыдищэхэзэ, язакъоу Вифсайдэкӏэ заджэхэрэ къалэм кӏуагъэх. Ау цӏыф купышхохэм ар къызашӏэм, Исус лъыкӏуагъэх. Исус ахэмэ дахэкӏэ къапэгъокӏыгъ, Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏагъэуи адэгущыӏагъ, зэӏэзэн фаеу зищыкӏагъэхэри ыгъэхъужьыгъэх. Мафэр хэкӏуатэу ыублагъ. Игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур Исус къыбгъодахьэхи къыраӏуагъ. Къоджэ чылэ гъунэгъухэм кӏонхэшъ, гъолъыпӏэрэ гъомлапхъэрэ къагъотынхэм пае цӏыф купышхор тӏупщыжь, сыда пӏомэ мы чӏыпӏэр ӏудзыгъэшъ ары. Шъо ахэр жъугъашхэх, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Тэ хьалыгъуитфырэ пцэжъыитӏурэ нахь тиӏэп, къаӏуагъ ахэмэ, хьауми мы цӏыф пстэуми ашхын къафэтщэфынэу тыкӏона? Ахэр лӏы минитф фэдиз хъущтыгъэх. Етӏанэ Исус игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Цӏыфхэр шъэныкъо-шъэныкъоу, куп-купэу ежъугъэтӏысэхых. Игъогу рыкӏохэрэм арэущтэу ашӏызэ, цӏыф пстэури рагъэтӏысэхыгъэх. Етӏанэ Исус хьалыгъуитфымрэ пцэжъыитӏумрэ къыштэхи, уашъом дэплъыий ахэмэ апае Тхьэм щытхъу фишӏыгъ, етӏанэ хьалыгъухэр зэгуичыхи цӏыфмэ апашъхьэ ралъхьанхэу игъогу рыкӏохэрэм аритыгъэх. Цӏыф пстэури шхагъэх ыкӏи загъэшхэкӏыгъ. Ащ нэужым хьалыгъу такъырхэу къялыжьыгъэхэр мэтэ пшӏыкӏутӏу арызэу аугъоижьыгъэх. Оры Тхьэм и Христос ыӏуи Петрэ Исус зэрэриӏуагъэр. Зы мафэ горэм чӏыпӏэ ӏудзыгъэ горэм щыӏэу игъогу рыкӏохэрэр игъусэхэу Исус Тхьэм зелъэӏу ужым ахэмэ яупчӏыгъ, Цӏыф купышхохэм сэ хэт сыщыщэу аӏора? Зы купым о уумэхъэкӏо Иуанэу аӏо, къаӏожьыгъ ахэмэ, нэмыкӏхэми о упегъымбар Илясэу аӏо, етӏанэ адрэхэми пэсэрэ пегъымбархэм ащыщэу зыгорэ къэтэджыжьыгъэу аӏо. Адэ шъори сэ хэт сыщыщэу шъуӏора? ариӏуагъ Исус. Оры Тхьэм и Христос, къыӏожьыгъ Петрэ. Исус ежьыр зэраукӏыщтыри, лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыщтыри къызэриӏуагъэр. Джащыгъум Исус ежьыр зэрэ Христосыр зыми рамыӏотэжьынэу афигъэпытагъ. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къиныбэ ыщэчын фаеу щыт, ыӏуагъ. Нахьыжъхэми, дин пэщэшхохэми, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэми ежьыр зэрамыпэсын ыкӏи аукӏын фаеу щыт, ящэнэрэ мафэми лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьын фаеу щыт. Зыгорэ сэ сауж къырыкӏонэу фаемэ, ежьыр зыфэе ӏофхэр къерэгъанэхи, лӏэныгъэм икъащ мафэ къэс къерэшти, сауж къырэрэкӏу, ариӏуагъ Исус ахэмэ зэкӏэмэ. Сыда пӏомэ хэти зыпсэ мыкӏодэу къэзыгъэнэжьынэу фаем ыпсэ шӏокӏодыщт, ау хэти сэщ пае зыпсэ зышӏокӏодырэм ыпсэ мыкӏодэу къыгъэнэжьыщт. Дунаир зэкӏэ зы цӏыфым ие хъоу, ежьыр кӏодымэ е ыпсэ зэрар фэхъужьмэ, ишӏуагъэу къэкӏощтыр сыда? Хэти сэррэ. сэ сигущыӏэхэмрэ къытеукӏытыхьэрэм сэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъуи, а цӏыфым сытеукӏытыхьажьыщт, Ты лъапӏэмрэ мэлаӏич лъапӏэхэмрэ ящытхъушхо фэдэ щытхъушхо сиӏэу сыкъызыкӏожькӏэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, Тхьэм и Тетыгъошхо алъэгъуфэ мыщ дэжьым щыт цӏыфхэм ащыщхэу заулэм лӏэныгъэр алъэгъущтэп. Исус итеплъэ зэрэзэрихъокӏыгъэр. Исус а гущыӏэхэр къызеӏохэ ужым, мэфий тешӏагъэу, Петри, Иуани, Якъуби зыдищэхи, Тхьэм елъэӏунэу ӏуашъхьэм дэкӏоягъ. Тхьэм елъэӏузэ ынапэ итеплъэ зэрихъокӏыгъ, ищыгъынхэри фыжьыбзэу къэлыдэу хъугъэх. Зэплъэхэм, нэбгыритӏу Исус къыдэгущыӏэхэу щытэу алъэгъугъ. Ахэр пегъымбар Мусэрэ Илясрэ арыгъэх. Нэфынэ гъэшӏэгъонышхом къыхэлыдыкӏыхэу къэлъэгъуагъэх. Исус Ерусалим дунаим зэрэщехыжьын фаеми тегущыӏагъэх. Петрэрэ игъусэхэмрэ хэчъыягъэх, ау къызэущыжьыхэм, Исус нэфынэ гъэшӏэгъонышхом хэтэу къыхэлыдыкӏэу, адрэ нэбгыритӏур къыбгъодэтхэу алъэгъугъэх. А нэбгыритӏур ӏукӏыжьыхэ зэхъум, Петрэ Исус риӏуагъ, Тхьаматэ, мыщ дэжьым тызэрэщыӏэр дэгъу, чэлищ щыдгъэӏэн, ощ пае зы, Мусэ паий зы, Иляс паий зы. Петрэ ыӏорэр ымышӏэу ащ фэдэу къыӏуагъ. Петрэ гущыӏэзэ ошъуапщэ къакӏуи, ахэмэ къашъхьащыхьагъ. Ошъуапщэр къызашъхьэщэхьэм, Исус игъогу рыкӏохэрэр къэщтагъэх. Ошъуапщэм зы макъэ горэ къыхэӏукӏыгъ. Мары сэ шӏу слъэгъурэ Скъо кӏасэр, ащ ыӏорэм шъуедэӏу. А макъэр къызэӏу ужым Исус изакъоу къэнагъ, ау игъогу рыкӏохэрэм алъэгъугъэр а мафэхэм зыми рамыӏуатэу аушъэфыгъ. Исус джынапцӏэ зыхэс кӏалэ горэ зэригъэхъужьыгъэр. Ятӏонэрэ мафэм ахэр ӏуашъхьэм къызехыжьхэм, цӏыф купышхо Исус къыпэгъокӏыгъ. Ошӏэ-дэмышӏэу а цӏыф купышхом зы лӏы горэ къыхэкуукӏыгъ, Дин гъэсакӏу! Сэ скъо усфэплъынэу сыолъэӏу, а къо закъор ары сиӏэр. Джынапцӏэ горэм кӏалэр зэкӏеубытэшъ, ошӏэ-дэмышӏэу егъэкуо. Кӏалэм ыжэ ӏупс къыӏутӏэтӏэу, джынапцӏэм ар къегъэкӏэзэзышъ, къинышхо римыгъахьэу хэкӏыжьрэп. О уигъогу рыкӏохэрэм джынапцӏэр хафынэу сялъэӏугъ, арышъхьакӏэ ахэм ар хафын алъэкӏыгъэп. Е-о-ой, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэу джырэ цӏыф къуанчэхэр, къыӏожьыгъ Исус, сыд фэдизрэ сышъухэтын ыкӏи шъусщэӏэн фая? О пкъо мо къащэ. Ау кӏалэр къакӏозэ джынэпцӏэ ӏаем ар чӏыгум тыридзи ыгъэкӏэзэзыгъ. Исус джынэпцӏэ ӏаем егыий кӏалэр ыгъэхъужьыгъ, яти ритыжьыгъ. Цӏыф пстэуми Тхьэм илъэкӏыныгъэшхо лъэшэу агъэшӏэгъуагъ. Исус ежьыр цӏыфхэм зэраӏэкӏэхьащтыр ятӏонэрэу къызэриӏуагъэр. Цӏыф пстэуми Исус ӏофхэу ышӏагъэ пстэури агъэшӏагъохэ зэхъум, игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ, Мы гущыӏэхэр шъутхьакӏумэхэм арыжъугъахь, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо цӏыфхэм аӏэкӏэхьащт. Ау а гущыӏэхэм къарыкӏырэр къагурыӏуагъэп. А гущыӏэхэр къагурыӏон амылъэкӏынэу ахэмкӏэ гъэбылъыгъэу щытыгъэх, а гущыӏэхэм яхьылӏагъэу Исус къеупчӏынхэу щынэщтыгъэх. Хэта анахь ин дэдэр? Исус игъогу рыкӏохэрэм тэ тщыщэу хэта нахь иныр аӏоу зэнэкъокъуныгъэ къахэхьагъ. Исус ахэмэ агухэм арылъыр ышӏэзэ зы сабый горэ къышти ыбгъукӏэ ыгъэуцуи ариӏуагъ, Хэти мы сабыир сэ сцӏэкӏэ къезыгъэблагъэрэм сэ сыригъэблэгъагъэу мэхъу, хэти сэ сезыгъэблагъэрэми сэ сыкъэзыгъэкӏуагъэри ригъэблэгъагъэу мэхъу, сыда пӏомэ шъуащыщэу анахь цӏыкӏур ары анахь ин дэдэр. Къышъупэмыуцурэр шъуигъус. Тхьаматэ, о пцӏэкӏэ лӏы горэм джынапцӏэхэр цӏыфхэм ахифхэу тлъэгъугъэ, къыӏуагъ Иуан. Ар тэ зэрэтщымыщым пае зэтетӏэжэнэу тыпылъыгъ. Зэтешъумыӏаж ар, къыриӏожьыгъ Исус, сыда пӏомэ шъо къышъупэмыуцурэр шъуигъусэшъ ары. Самарие хэкум щыщ къуаджэ горэм дэсхэм Исус рагъэблэгъэнэу зэрамыдагъэр. Тхьэм Исус уашъом зыдищэжьыщт мафэр къызэблагъэм, Исус Ерусалим кӏонэу тыриубытагъ. Лӏыкӏохэр ыпэрапшӏэу ыгъэкӏуагъэх. Ахэр кӏохи, Самарие хэкум щыщэу зы къуаджэ горэм зыщихьакӏэн чӏыпӏэ къыфагъэхьазырынэу дэхьагъэх. Ау Исус Ерусалим зэрэкӏорэм пае а къуаджэм дэс цӏыфхэм рагъэблэгъэнэу адагъэп. Ар залъэгъум, Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу Якъубэрэ Иуанрэ къаӏуагъ, Зиусхьан, уашъом машӏо къехэу мы цӏыфхэр ыгъэстынхэу тӏона? Ау Исус ахэмэ зафигъази, афимыдэу ариӏуагъ, Хьау, ар хъущтэп, сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къызфэкӏуагъэр цӏыфхэр ыгъэкӏодынхэу арэп, мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэу ары нахь. Етӏанэ нэмыкӏ къуаджэ горэм кӏуагъэх. Исус игъогу рыкӏоным къин щэчыныгъэу хэлъыр. Гъогу рыкӏохэзэ зыгорэм Исус къыриӏуагъ. Тыдэ укӏоми уауж сыкъырыкӏощт. Баджэхэм исынхэу бы яӏ, ошъогу бзыухэми набгъо яӏ, ау Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ышъхьэ зэрихьылӏэжьын чӏыпӏэ иӏэп, риӏожьыгъ Исус. Сауж къырыкӏу, риӏуагъ Исус нэмыкӏ горэм. Тхьаматэ, къыӏожьыгъ адрэм, ыпэрапшӏэу сыкӏонышъ, сятэ чӏэслъхьажьынэу фит сыкъэшӏ. Лӏагъэхэу щытхэм ежьхэм ялӏагъэхэм яхьадэхэр чӏарэлъхьажьых, риӏожьыгъ Исус, ау о кӏуи, Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏур гъэӏу. Сэ уауж сыкъырыкӏощт, тхьаматэ, къыӏуагъ нэмыкӏ горэми, ау ыпэрапшӏэу сэ сибынхэм аӏапэ сыубытыжьынэу фит сыкъэшӏ. Пхъэӏэшэкӏыр зыубытыгъэу къызэплъэкӏыжьырэр Тхьэм и Тетыгъошхо фэлэжьэнэу ифэшъуашэп, ыӏуи, Исус ащ риӏожьыгъ. Япшӏэнэрэшъхь. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ тӏокӏищрэ пшӏырэ Тхьэм фэлэжьэнхэу зэрэдигъэкӏыгъэхэр. Ащ нэужым Зиусхьаным нэбгырэ тӏокӏищрэ пшӏырэ къыгъэлъагъохи, тыдрэ къалэуи тыдрэ чӏыпӏэуи ежьыр зыдэкӏон фаем тӏурытӏоу ыпэрапшӏэу ыгъэкӏуагъэх, мырэущтэу ариӏуагъ, Лэжьыгъэр бэ, ау лэжьакӏохэр макӏэх, арышъ, лэжьыгъэр зием шъуелъэӏу, лэжьыгъэр къахыжьыным пае лэжьакӏохэр къыгъэкӏонхэу. Шъукӏу, Мо шъукъэдаӏу, шъынэхэм шъуафэдэу тыгъужъхэм шъуахэсэгъахьэ. Ахъщалъи, ӏалъмэкъи, цуакъи зыдэшъумыштэх, гъогум зыми шӏуфэс щешъумых. Хьакӏэу зы унэ горэм шъузихьэкӏэ ыпэрапшӏэу Тхьэм шъо мы унэм исхэм гупсэфыныгъэ къышъуерэт, шъуӏуи шӏуфэс яшъух. А гупсэфыныгъэр зифэшъошэ цӏыф а унэм исмэ, Тхьэм гупсэфыныгъэр ащ къыритыщт, имысмэ, гупсэфыныгъэр шъо къышъокӏожьыщт. А унэм шъукъини, къышъуатырэри шъушхы ыкӏи шъуешъу, сыда пӏомэ лэжьакӏом илэжьапкӏэ ыгъотынэу ифэшъуашэшъ ары. Бысымыр зэшъухъокӏэу зы унэм шъукъикӏэу нэмыкӏ цӏыфым иунэ шъуимыхь. Зы къалэ горэм шъудахьэу шъузырагъэблагъэкӏэ, ащ дэжьым къышъуатырэр шъушхы. Сымаджэхэр ащ дэжьым щыжъугъэхъужьых, мырэущтэуи яшъуӏу. Тхьэм и Тетыгъошхо къышъупэблэгъагъ. Ау зы къалэ горэм шъудахьэу ащ дэжьым шъущырамыгъэблагъэмэ, иурамхэм шъуатехьи мырэущтэу шъуӏо, Шъуикъалэ исапэу тэ тлъакъохэм акӏэрылъыр къышъутетэтэкъожьы. Ау щытми зэжъугъашӏэ, Тхьэм и Тетыгъошхо къызэрэблэгъагъэр. Сэ шъосэӏо, ахърэт мафэм а къалэм къинэу ыщэчыщтым нахьи Содом къалэм къинэу ыщэчыщтыр нахь мэкӏэщт. Сыхьатмыгъо уежьагъ Хоразин къалэ, сыхьатмыгъо уежьагъ Вифсаидэ къалэ. Сыхьатмыгъо уежьагъ Хоразин къалэ, сыхьатмыгъо уежьагъ Вифсаидэ къалэ. Сыда пӏомэ шъуадэжь сэ щысшӏэгъэ ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр къалэхэу Тиррэ Содонрэ ащысшӏагъэхэу щытыгъэмэ, бэшӏагъэу шъыгъоныгъэ щыгъын ащыгъыхэу, анэгухэр яжьэкӏэ цӏэлагъэхэу япсэкӏодышӏагъэхэм афыкӏэгъожьыщтыгъэх. Ау ахърэт мафэм шъо къинэу шъущэчыщтым нахьи Тиррэ Содонрэ къинэу ащэчыщтыр нахь мэкӏэщт. О, Капернаум къалэ, уашъом удэкӏоена? Джыхьнэмым икуупӏэ нэсыфэ упхырызыщт нахь. Шъо къышъодэӏурэр сэри къысэдэӏу, шъо шъузымыдэрэм сэри сидэрэп, сэ сызымыдэрэм сэ сыкъэзгъэкӏуагъэри ыдэрэп. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ тӏокӏищырэ пшӏырэм къызэрагъэзэжьыгъэр. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ тӏокӏищырэ пшӏырэмэ гушӏуагъокӏэ къагъэзэжьи аӏуагъ, Зиусхьан, о пцӏэ къызытӏокӏэ, джынапцӏэхэри тэ тӏэмычӏэ илъ мэхъух. Шъыпкъэ, кӏыкӏэм фэдэу шэйтаныр уашъом къефэхэу сэ слъэгъугъэ, ариӏуагъ Исус. Блэхэми скорпионхэми шъуатеуцонэуи, пыим ыкӏуачӏэ зэкӏэ шъутекӏонэуи тетыгъо шъостыгъ, зыми иягъэ къышъокӏыщтэп. Ау джынапцӏэхэр шъуӏэмычӏэ зэрилъхэм пае шъумыгушӏу, шъуцӏэхэр уашъом итхылъ зэритхэм пае шъугушӏо нахь. Исус зэрэгушӏуагъэр. А сыхьатым Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ инэу къыгъэгушӏоу Исус къыӏуагъ, Сят, уашъоми чӏылъэми я Зиусхьан, мы ӏофхэр цӏыф ӏушхэмрэ цӏыф губзыгъэхэмрэ ашӏоушъэфыгъэу сабыйхэм зэребгъэшӏагъэмкӏэ щытхъу пфэсэшӏы. Ары, Сят, о ар арэущтэу пшӏоигъуагъ. Етӏанэ Исус игъогу рыкӏохэрэм зафигъази къыӏуагъ, Сятэ щыӏэ пстэури къысӏэкӏилъхьагъ. Къо лъапӏэр зыфэдэр Ты лъапӏэм нэмыкӏ зыми ышӏэрэп. Ты лъапӏэр зыфэдэри Къо лъапӏэмрэ Къо лъапӏэм зэригъэшӏэнхэу фэе цӏыфхэмрэ анэмыкӏ зыми ышӏэрэп. Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ язакъоу къызэнэжьхэм, Исус ахэм зафигъази ариӏуагъ, Шъо шъунэхэм алъэгъурэр зылъэгъурэ нэхэр сыхьатмафэ ежьагъэх. Сыда пӏомэ сэ шъосэӏо, пегъымбар ӏаджи, пачъыхьэ ӏаджи шъо шъулъэгъурэр алъэгъунэу ашӏоигъуагъ, ау алъэгъугъэп, шъо зэхэшъухырэри зэхахынэу ашӏоигъуагъ, ау зэхахыгъэп. Самарие хэкум щыщэу гукӏэгъу зыхэлъ цӏыфыр. Зы Тэурат егъэджэкӏо пащэ горэ къэтэджи Исус ыгъэунэфыным пае къыӏуагъ, Дин гъэсакӏу, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ӏэхьышӏоу къыслъысыным пае сыда сшӏэщтыр? Тэурат хабзэм сыда итыр? риӏожьыгъ Исус, сыдэущтэу укъеджэра? Зэкӏэ о угурэ упсэрэкӏи, зэкӏэ пкӏуачӏэкӏи, зэкӏэ уизэхэшӏыкӏыныгъэкӏи Зиусхьанэу уи Тхьэ шӏу лъэгъу. О пшъхьи шӏу зэрэплъэгъурэм фэдэу уигъунэгъури шӏу лъэгъу, къыӏожьыгъ адрэм. Шъыпкъэр къэпӏуагъ, риӏуагъ Исус а лӏым, а къэпӏуагъэр гъэцакӏи, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ бгъотыщт. Ау Тэурат егъэджэкӏо пащэм зигъэхыенэу фэягъэти, Исус риӏуагъ, Хэта адэ сэ сигъунэгъу? Зы лӏы горэ Ерусалим дэкӏи, Ерихон къалэм ехызэ, хъункӏакӏомэ аӏэкӏэфагъ, къыӏожьыгъ Исус. Хъункӏакӏомэ ар ахъункӏыгъ, ищыгъынхэри щахыгъ, ӏаеу еохи, ыпсэ пыт къодыеу къагъани хэхьажьыгъэх. А сыхьат дэдэм дин пащэ горэ а гъогумкӏэ ехынэу хъугъэ. А лӏыр зелъэгъум, гъогум иадырабгъукӏэ блэкӏыгъ. Ащ фэдэу Левый зыцӏэ унэгъо лъэпкъым щыщэу зы дин пащэ горэ а чӏыпӏэм нэси, а лӏыр зелъэгъум, гъогум иадырабгъукӏэ блэкӏыгъ. Ау Самарие хэкум щыщэу зы лӏы горэ а гъогум рыкӏозэ, а лӏым ыдэжь къэсыгъ. Ар зелъэгъум, ыгу егъуи, бгъодэхьагъ, иуӏагъэхэм дагъэрэ сэнэпсырэкӏэ яӏази епхыгъэх. Етӏани а лӏыр къыӏэти, ежьыр зытесыгъэ щыдым тырилъхьи, хьакӏэщ горэм рихьи лъыплъагъ. Ятӏонэрэ мафэм динаритӏу иджыбэ къырихи, хьакӏэщыр зием рити къыӏуагъ, О мы лӏым лъыплъи, сыд фэдиз нахьыбэу тебгъэкӏуадэми, къызызгъэзэжьыкӏэ остыжьыщт. Джы о зэрэпшӏошӏырэмкӏэ мы нэбгырищым ащыщэу хъункӏакӏохэм аӏэкӏэфэгъэ лӏым игъунэгъу фэдэу хэта нахьышӏоу дэзекӏуагъэр? къыпигъэхъожьыгъ Исус. Лӏэу гукӏэгъу фэзышӏыгъэр ары, къыӏуагъ Тэурат егъэджэкӏо пащэм. Ори кӏуи, ащ фэдэу шӏэ, риӏуагъ Исус. Мерэмрэ Марфэрэ. Етӏанэ Исусрэ игъогу рыкӏохэрэмрэ ягъогу рыкӏохэзэ, зы къуаджэ горэм зыдэхьэхэм, Марфэ зыцӏэу бзылъфыгъэ горэм иунэ Исус ригъэблэгъагъ. А бзылъфыгъэм Мерэм ыцӏэу зы шыпхъу иӏагъ. А шыпхъур Зиусхьаным игущыӏэхэм ядэӏоу ылъакъохэм адэжь щысыгъ, ау ыгъэхьакӏэнхэм иӏофхэр Марфэ шӏобаӏо хъугъэх. Арыти, ар Исус къыбгъодахьи къыриӏуагъ, Зиусхьан, ӏофхэр зэкӏэ сэ сизакъоу сшӏэнхэу сшыпхъу сыкъызэригъанэрэр пшӏоемыкӏуба? Ар къыздэӏэпыӏэнэу еӏу. Ей, Марфэу си Марф, риӏожьыгъ Зиусхьаным, о ӏоф бащэмэ зябгъэгъэгумэкӏэу зыогъалӏэ, ау зы ныӏэп уищыкӏагъэр. Мерэм ӏыхьэ нахьышӏур къыхихыгъ, а ӏэхьышӏури ащ ӏахыжьыщтэп. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь. Тхьэм елъэӏугъэным ехьылӏагъ. Зы чӏыпӏэ горэм Исус Тхьэм щелъэӏущтыгъ. Тхьэм зелъэӏу ужым, игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу зыгорэм ежьым къыриӏуагъ. Зиусхьан, умэхъэкӏо Иуан игъогу рыкӏохэрэм Тхьэм узэрелъэӏун фэе шӏыкӏэр зэраригъэшӏагъэм фэдэу ори тэ тэгъашӏэ. Тхьэм шъуелъэӏу зыхъукӏэ мырэущтэу шъуӏо, ариӏуагъ Исус. О Тятэ лъапӏэу уашъом щыӏэр! Пцӏэ цӏыфхэм агъэлъапӏэу орэхъу, уи Тетыгъошхо къэрэкӏу, узыфаер уашъом зэрэщыхъурэм фэдэу чӏылъэми щэрэхъу. Хьалыгъоу тищыкӏагъэр мафэ къэси къытэт, тэ типсэкӏодхэр къытфэгъэгъух, сыда пӏомэ тэри хэти мыхъун къытэзышӏэрэм фэтэгъэгъу. Шэйтаным псэкӏод тигъэшӏэнэу фит умышӏы, ащи тыщыухъум. Шъо шъуащыщэу зыгорэм ныбджэгъу иӏэу тӏон, ариӏуагъ Исус. Чэщныкъом а ныбджэгъум иунэ макӏошъ реӏо, Синыбджэгъу, чӏыфэу хьалыгъуищ къысэт, сыда пӏомэ синыбджэгъу горэ гъогурыкӏоу къысфэкӏуагъ, езгъэшхын зи сиӏэп. Арэущтэу зеӏом унэм ис ныбджэгъум адрэм къыреӏожьы, Сымыгъэулэу! Къэлапчъэр гъэпытагъэ, сисабыйхэри сигъусэхэу пӏэм хэлъых, сыкъэтэджэу зыгорэ остын слъэкӏыщтэп. Сэ шъосэӏо, къыпигъэхъожьыгъ Исус, зэриныбджэгъум пае къэтэджэу хьалыгъур къыримытыщтми, ыуж зэримыкӏыжьырэм пае къэтэджынышъ, зыфаер зэкӏэ къыритыщт. Арышъ, шъосэӏо, шъуелъэӏуи Тхьэм къышъуитыщт, шъулъыхъуи къэжъугъотыщт. Къэлапчъэми шъутеуи, Тхьэм къышъуфыӏуихыщт. Сыда пӏомэ хэтми лъаӏорэм зыкӏэлъэӏурэр иӏэ хъущт, лъыхъурэми зылъыхъурэр къыгъотыщт, къэлапчъэм теорэми Тхьэм къыфыӏуихыщт. Ты къышъухэта зыкъо хьалыгъу пае къелъэӏумэ мыжъо езытыщтыр, е пцэжъые пае къелъэӏумэ блэ езытыщтыр, е кӏэнкӏэ пае къелъэӏумэ скорпион езытыщтыр? Арэущтэу шъо шъубзаджэ пэтми, шъуибынхэм шӏу зэряшъутыщтыр шъошӏэ. Ащ нахьи нахьыбэу Ты лъапӏэу уашъом щыӏэм ежьым елъэӏухэрэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ къаритыщтба? Исусрэ джынапцӏэхэм япащэу Велзевулрэ. Исус лӏы бзако горэм джынапцӏэу ащ ыбзэ зыубытырэр хифыгъ. Джынапцӏэр зыхэкӏыжьым, бзакоу щытыгъэ лӏыр къэгущыӏагъ. Цӏыф купышхохэм агъэшӏэгъуагъ. Ау ащыщхэу заулэмэ къаӏуагъ. Ваалзевулэу джынапцӏэхэм япащэ илъэкӏыныгъэ ары джынапцӏэхэр цӏыфхэм зэрахифырэр. Нэмыкӏхэми Исус агъэунэфыным пае зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ уашъом къафыригъэхынэу фэягъэх. Ау ахэмэ ягухэлъхэр Исус ышӏэхэзэ ариӏуагъ, Сыдрэ зы пачъыхьагъуи лъэныкъуитӏоу зигощмэ зэхэтэкъощт, унэ гори лъэныкъуитӏоу гощыгъэ хъумэ къызэхэощт. Шэйтанри лъэныкъуитӏоу зэрэгъэхъумэ, итетыгъо сыдэущтэу щыӏэжьын ылъэкӏына? Ар зыкӏасӏорэр Велзевул илъэкӏыныгъэкӏэ сэ джынапцӏэхэр цӏыфхэм ахэсэфхэу шъоӏошъ ары. Адэ Велзевул илъэкӏыныгъэкӏэ сэ джынапцӏэхэр цӏыфхэм ахэсэфхэмэ, шъо шъуицӏыфхэм джынапцӏэхэр зэрэхафырэр хэт илъэкӏыныгъэу хъура? Арышъ, ахэр шъо шъуихьыкумышӏэхэу хъущтых. Ау сэ джынапцӏэхэр цӏыфхэм зэрахэсфырэр Тхьэм ыӏэхъуамбэшъ, Тхьэм и Тетыгъошхо къызэрэшъухэхьагъэр ары ащ къикӏырэр. Кӏуачӏэ зиӏэ лӏы горэм ӏашэкӏэ дэгъоу тегъэпсыхьагъэу иунэ къыухъумэ зыхъукӏэ, имылъкукӏэ щынагъо щыӏэп, ау ащ нахьи нахь кӏочӏэшхо зиӏэ лӏы горэ ащ къытебанэу къызытекӏокӏэ, ӏашэу зыщыгугъыхэрэр къытырихынхэшъ, ахэр зэкӏэ ыгощыжьыщтых. Сэ симыгъусэр къыспэуцу, сэ къыздэмыугъоирэми ретэкъухьэ. Джынэпцӏэ ӏаем къызэригъэзэжьыгъэр. Зы джынэпцӏэ ӏае горэ цӏыф горэм зыхэкӏыкӏэ, псы зэрымыт шъоф нэкӏым макӏошъ, зыгъэпсэфыпӏэ горэм лъыхъоу къекӏухьэ. Зыгъэпсэфыпӏэ ымыгъотэу сызыхэсыгъэ лӏэу сэ сиунэу щытыгъэм ыдэжь згъэзэжьыщт еӏо. Ащ ыдэжь къегъэзэжьышъ, унэр пхъэнкӏыгъэу, зэлъыӏухыгъэу къегъотыжьы. Джащыгъум макӏо, джынэпцӏибл ежьым нахьи нахь бзаджэхэу къыздещэхэшъ, унэм ехьэхэшъ етӏысхьэх. Ыкӏэм-ыкӏэжьым а лӏым иӏоф ыпэм нахьи нахь дэи мэхъу. А гущыӏэхэр Исус къыӏохэзэ цӏыф купышхом хэтэу зы бзылъфыгъэ горэм ымакъэ ӏэтыгъэу къыриӏуагъ. Ныбэу узэрылъыгъэри, бгъэу узкӏэшъугъэри сыхьатмафэ ежьагъэх. Шъыпкъэ, къыӏуагъ Исус, ау Тхьэм игущыӏэхэр зэхэзыхэу ахэри зыгъэцакӏэрэр ащ нахьи нахь сыхьатмафэ ежьагъ. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо цӏыфхэм нэшанэ зэрафэхъугъэр. Цӏыфхэр нахь купышхохэу Исус ыдэжь къыщызэрэугъоихэ зэхъум, ащ къыӏуагъ, Джырэ цӏыфхэр бзаджэх. Ахэр нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо фаех, ау пегъымбар Юныс инэшан нэмыкӏ Тхьэм ахэмэ къаритыщтэп, сыда пӏомэ Юныс Ниневие къалэм дэсыгъэ цӏыфхэм нэшанэ зэрафэхъугъэм фэдэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо джырэ цӏыфхэм нэшанэ афэхъущт. Ау сэ шъосэӏо, къыблэ хэгъэгум щыщэу бзылъфыгъэ пачъыхьэр ахърэт мафэм къэтэджынышъ, джырэ цӏыфхэм къядэощт ыкӏи къыгъэмысэщтых, сыда пӏомэ а бзылъфыгъэ пачъыхьэр пачъыхьэ Сэлмэн изэхэшӏыкӏыныгъэ едэӏунэу чӏылъэм ыкъуапэ къикӏи къэкӏуагъ, ыкӏи мары пачъыхьэ Сэлмэн нахьи нахь инэу зыгорэ къышъухэт. Ниневие къалэм дэсыгъэ цӏыфхэр ахърэт мафэм къэтэджынхэшъ, джырэ цӏыфхэм къядэощтых ыкӏи къагъэмысэщтых. Сыда пӏомэ ахэмэ Тхьэм игущыӏэхэр Юныс аригъэӏухэу зызэхахым, япсэкӏодышӏагъэхэм афыкӏэгъожьыгъэх ыкӏи мары Юныс нахьи нахь инэу зыгорэ къышъухэт. Пкъым иостыгъ. Зыми остыгъэ хигъанэу гъэбылъыгъэ къогъу горэм ар къуигъэуцорэп е щалъэ чӏэгъым чӏигъэуцорэп. Унэм къихьэхэрэм инэфынэ алъэгъуным пае итетыпӏэ лъагэ тырегъэуцо нахь. Пкъым иостыгъэр нэр ары, арышъ, о унэ псаумэ, зэкӏэ пкъы нэфынэщт, ау о унэ дэимэ, зэкӏэ о пкъы шӏункӏыщт. Арышъ, о пхэлъ нэфынэр шӏункӏыгъэ мыхъуным фэсакъ. Арэущтэу зэкӏэ о пкъы шӏункӏыгъэ хэмылъэу нэфынэ хизмэ, зэкӏэ о пкъы нэфынэ хъущт, остыгъэ нэфынэм укъызэригъэнэфырэм фэдэу. Исус Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ ямысагъэ къызэригъэлъэгъуагъэр. Исус а гущыӏэхэр къызеӏохэ ужым, фарисей горэм ежьыр ыгъэшхэнэу иунэ ригъэблэгъагъ. Исус ащ иунэ ихьи, ӏанэм пэтӏысхьагъ. Шхэным ыпэкӏэ Исус ыӏэхэр зэримытхьакӏыгъэхэр фарисеим зелъэгъум, ыгъэшӏэгъуагъ. Шъо, фарисейхэм, шъуишъуалъэхэмрэ шъуилагъэхэмрэ акӏыбхэр шъогъэкъабзэх, риӏуагъ Зиусхьаным, ау нэе-псэягъэрэ бзэджагъэрэ нахь зи шъукӏоцӏылъэп. Шъо акъыл зимыӏэхэр, Тхьэу кӏыбыр къэзгъэхъугъэм кӏоцӏри къыгъэхъугъэба? Ау шъо шъуишъуалъэхэмрэ шъуилагъэхэмрэ акӏоцӏ илъыр тхьамыкӏэхэм яшъогъэшхышъ, шъоркӏэ зэкӏэ къабзэу хъущт. Ау сыхьатмыгъо шъуежьагъ шъо фарисейхэр! Хатэм къыдэкӏагъэхэм анахь пыутыхэм ащыщхэу зы пшӏанэр Тхьэм пае шъоты, ау зэфагъэмрэ Тхьэр шӏу зэрэшъулъэгъурэмрэ къэшъогъанэх. Ахэр ары жъугъэцэкӏэн фаехэр, адрэ ӏофхэри къэшъумыгъанэхэу. Сыхьатымыгъо шъуежьагъ шъо фарисейхэр! Синэгогухэм тхьамэтэ тӏысыпӏэхэр ащышъуубытынхэри, зэӏукӏэхэм цӏыфхэр шъуӏэхэм щяжъугъэбэунхэри шӏу шъолъэгъу. Сыхьатымыгъо шъуежьагъ шъо, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри, фарисейхэри, шъо нэпитӏу зиӏэхэр, сыда пӏомэ хэкӏодэжьыгъэ кхъэхэмэ шъо шъуафэд, цӏыфхэм гу лъамытэу ахэмэ акӏыӏу рэкӏох. Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэм ащыщэу зыгорэм Исус къыриӏуагъ, Дин гъэсакӏу, арэущтэу пӏомэ тэри укъытэхъоны. Шъо, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэри, сыхьатымыгъо шъуежьагъ, къыӏожьыгъ Исус. Сыда пӏомэ, хьылъэ зехьэгъуаехэр цӏыфхэм атешъолъхьэх, ау ахэмэ шъуадэӏэпыӏэнэу зы ӏэхъуамби жъугъэхъыерэп. Сыхьатымыгъо шъуежьагъ. Пегъымбархэу шъо шъуятэжъхэм аукӏыгъагъэхэм апае къэунэхэр шъогъэуцухэшъ, шъуятэжъхэм ашӏэгъагъэхэм шъори зэрадежъугъаштэрэр къэшъоушыхьаты. Сыда пӏомэ шъуятэжъхэр арба пегъымбархэр зыукӏыгъагъэхэр, шъорба къэунэхэр афэзгъэуцухэрэр? Ащ пае Тхьэм изэхэшӏыкӏыныгъэшхокӏэ къыӏуагъ, Пегъымбархэри апостолхэри ахэмэ афэзгъэкӏощтых. Ахэмэ ащыщэу зы купыр къаукӏыщт, зы купым къин рагъэщэчыщт. Арышъ, шъосэӏо, пегъымбар Авел ылъ щегъэжьагъэу пегъымбар Зыкъарие ылъ къыхиубытэу зэкӏэ пегъымбархэм ялъыуасэ джырэ цӏыфхэм Тхьэм аригъэпщыныжьыщт. Пегъымбар Зыкъарие ары къурмэн шӏыпӏэмрэ Тхьэм иунэшхорэ азыфагу щагъэкӏодыгъагъэр. Шъыпкъэр шъосэӏо, ахэмэ зэкӏэ ялъыуасэ джырэ цӏыфхэм Тхьэм аригъэпщыныжьыщт. Сыхьатымыгъо шъуежьагъ, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэр, сыда пӏомэ шӏэныгъэм иӏункӏыбзэ шъо шъуштагъэ, ау шӏэныгъэм иунэ шъо шъуихьагъэп, ихьанхэу фэягъэхэри ихьанхэу фит шъушӏыгъэхэп. Ащ дэжьым Исус зыӏокӏыжьым, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ ежьыр хагъэукъоным фаехэу, ӏоф горэм хаубытэным ешакӏохэу ӏофыбэхэмкӏэ еупчӏыхэзэ рагъэзэу аублагъ. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Нэпитӏугъэм шъуфэсакъ. Джащыгъум цӏыфхэм хэуцуапӏэ амыгъотыжьэу купышхо мин пчъагъэкӏэ къызызэӏокӏыхэм, Исус апэу игъогу рыкӏохэрэм ариӏоу къыублагъ. Фарисейхэм ятэджэпсэу янэпитӏугъэ шъуфэсакъ. Къэмылъэгъожьынэу чӏэухъумагъэу зи щыӏэп, цӏыфхэм къамышӏэнэуи гъэбылъыгъэу зи щыӏэп. Ащ къыхэкӏыкӏэ мэзахэм щышъуӏуагъэр мэфэ нэфынэм цӏыфхэм зэхахыжьыщт, унэ кӏоцӏым шъущыӏушъашъэу тхьакӏумэм ишъуӏуагъэри унашъхьэхэм атетхэу къыщаӏотэжьыщт. Шъузщыщынэн фаер. Ау сэ шъосэӏо, синыбджэгъухэр, пкъыр зыукӏхэу, ащ нэужым ащ ехъу зи зышӏэн зымылъэкӏхэрэм шъуащымыщын. Ау шъо шъузщыщынэн фаер сэ шъозгъэлъэгъущт. Зиукӏырэ ужым джыхьнэмым хэзыдзэжьынэу тетыгъо зиӏэр ары шъузщыщынэн фаер. Ары, шъосэӏо, ащ шъущыщын. Бзыу цӏыкӏуитфыр чапычитӏукӏэ ащэрэба? Ау щытми ахэмэ ащыщэу зи щымыгъупшэжьэу Тхьэм ыгу илъ. Ау шъо шъушъхьэ тет шъхьац налъэ пстэури лъытагъэ. Шъумыщын, бзыубэхэм анахьи шъо шъуанахь лъапӏ. Христос игъогу рыкӏохэрэм узэращыщыр цӏыфхэм ябгъэшӏэныр. Сэ шъосэӏо, сэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо, сигъогу рыкӏохэрэм зэращыщыр цӏыфхэм апашъхьэ хэтми къыщызыӏорэр, сэри ар сигъогу рыкӏохэрэм зэращыщыр Тхьэм имэлаӏичхэм апашъхьэ къыщысӏощт. Ау хэтми сэ сигъогу рыкӏохэрэм ащымыщэу цӏыфхэм апашъхьэ щызыӏорэр, сэри ар сигъогу рыкӏохэрэм зэращымыщыр Тхьэм имэлаӏичхэм апашъхьэ щысӏощт. Хэтми Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо гущыӏэ ӏае фэзыӏорэм фэгъущт. Ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгъэпцӏырэм фэгъущтэп. Синэгогухэм шъузэратыкӏэ, хэку пащэхэмрэ тетыгъор зиӏэхэмрэ апашъхьэ шъузыращэкӏэ, сыдэущтэу зыдгъэхыен шъуӏоу ыкӏи сыда тӏощтыр шъуӏоу шъумыгумэкӏ. Сыда пӏомэ къэшъуӏон фаер а сыхьатым Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъуигъэшӏэщт. Лӏы баеу акъыл зимыӏэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Цӏыф купышхом хэтэу лӏы горэ Исус къелъэӏугъ. Дин гъэсакӏу, тэ тятэ къыкӏэныжьыгъэ мылъкур сэ сшы къыздегъэгощ. Шъузэрэгощыщт шӏыкӏэр къышъосӏонэу хэта сызыгъэуцугъэр? риӏожьыгъ Исус. Етӏанэ цӏыфмэ ариӏуагъ, Шъуфэсакъ! Сыд фэдэ нэе-псэягъэ къызыхэшъумыгъаф, сыда пӏомэ цӏыфым сыд фэдиз мылъку иӏэми, ар ищыӏэныгъэ епхыгъэпышъ ары. Етӏанэ Исус зы гъэсэпэтхыдэ афиӏотагъ. Лӏы бай горэм ичӏыгу лэжьыгъабэ къыхэкӏыгъ. Арэущтэу зэхъум ышъхьэ фиӏожьэу къыублагъ, Сыда сшӏэщтыр? Сэ силэжьыгъэхэр зэрыслъхьан зи сиӏэп. Етӏанэ къыӏуагъ, Мырэущтэу сшӏэщт, сикъакъырхэр скъутэнхэшъ, нахь инхэу сшӏынхэшъ, сигъажъорэ симылъкурэ зэкӏэ ахэм арыслъхьащт. Етӏанэ сэ зэсӏожьыщт, Илъэсыбэ пфырикъун ӏаджи уиӏ, зыгъэпсэф, шхэ, ешъу, зыгъатхъ. Ау Тхьэм къыриӏуагъ, О акъыл зимыӏэ цӏыф, мы чэщ дэдэм о ппсэ хэсхыжьыщт. Мы бгъэтӏылъыгъэхэр хэт къызыфэнэжьыщтыр? Ежь ышъхьэ пае мылъкушхо зыугъоеу, ау Тхьэм ыдэжькӏэ мылъкушхо зимыӏэм джары къехъулӏэщтыр. Гумэкӏыным ехьылӏагъ. Арышъ, шъосэӏо, ариӏуагъ Исус игъогу рыкӏохэрэм, сыда тшхыщтыр шъуӏоу, шъуищыӏэныгъэ пае шъумыгумэкӏ, сыда тщыгъыщтыр шъуӏоу, шъупкъы паий шъумыгумэкӏ. Щыӏэныгъэр гъомылэм нахьи нахь лъапӏ, пкъыри щыгъыным нахьи нахь лъапӏ. Къуалэхэм шъуяплъ. Ахэмэ чылапхъи апхъырэп, лэжьыгъи къахыжьырэп, конхэри къакъырэхэри яӏэхэп, ау щытми Тхьэм къареты. Шъо бзыухэм анахьи бэкӏэ шъуанахь лъапӏ. Гумэкӏынымкӏэ хэта шъо шъуащыщэу зы ӏэнтэгъу фэдиз нэмыӏэми икӏыхьагъэ хэзыгъэхъон зылъэкӏыщтыр? Ащ фэдэу мэкӏэ тӏэкӏур зышъумылъэкӏыкӏэ, адрэ къэнэгъэ пстэуми апае сыда шъукӏэгумэкӏырэр? Къэгъагъэхэм якъэкӏыкӏэ шъуеплъ. Ахэр лажьэхэрэп, ци аджырэп, ау сэ шъосэӏо, ежь пачъыхьэу Сэлмэн сыд фэдизэу дахэу кӏэракӏэщтыгъэми, ахэмэ ащыщэу зыгорэми фэдэу гъэкӏэрэкӏагъэу щытыгъэп. А уцэу губгъом непэ итэу неущ хьакум радзэжьыщтыр Тхьэм арэущтэу зигъэкӏэракӏэкӏэ, ащ нахьи бэкӏэ нахьыбэу шъо шъуигъэкӏэрэкӏэщт, Шъо шӏошъхъуныгъэ зимакӏэхэр, шъо шъушхыщтымрэ шъузэшъощтымрэ ауж шъуимыт ыкӏи шъуафэмыгумэкӏ, сыда пӏомэ ащ фэдэ ӏоф пстэури ары дунаим тет лъэпкъхэр зылъыхъухэрэр. Ахэр зэрэшъуищыкӏагъэхэр Шъуятэ лъапӏэ ешӏэ, ау ыпэрапшӏэу Тхьэм и Тетыгъошхо иӏофхэм ауж шъуит, етӏанэ адрэ къэнэгъэ ӏофхэри къышъуӏэкӏэхьащтых. Шъумыщын, шъо куп тӏэкӏур, сыда пӏомэ Шъуятэ лъапӏэ и Тетыгъошхо къызыскӏэ, Тетыгъо къышъуитынэу игуап, шъуихьап-щыпхэр шъущэфи, ахъщэр тхьамыкӏэхэм яшъут. Жъы мыхъужьын ахъщалъэхэр зэхэшъушӏых, нахь макӏэ мыхъужьын мылъкушхо уашъом щызэжъугъэгъот. Ащ дэжьым тыгъуакӏо горэ а мылъкушхом щекӏолӏэшъущтэп, хъунэхэми ашхыщтэп. Сыда пӏомэ шъуимылъкушхо зыдэщыӏэм шъугухэри щыӏэщтых. Шъумычъыеу шъусакъ. Шъо шъуицыякӏэхэр дэупкӏагъэхэу, Шъуиостыгъэхэри хэгъэнагъэхэу хьазырэу шъущыт. Цӏыфхэу зитхьаматэ нысащэм къикӏыжьыным паплъэхэу, къэлапчъэм къызэрэтеоу фыӏузыхынэу хьазырэу щытхэм афэдэу шъущыт. Тхьаматэр къызыкӏожькӏэ унэӏутхэу мычъыехэу ыкӏи сакъхэу къыгъотыжьхэрэр сыхьатмафэ ежьагъэх. Шъыпкъэр шъосэӏо, ицыякӏэ диупкӏэнышъ ӏанэм пигъэтӏысхьащтых, ежьыри къэкӏонышъ ашъхьащытыщт. Чэщныкъом дэжь е нэфшъэгъо тэкъэӏогъум дэжь тхьаматэр къэкӏожьыгъэу, А унэӏутхэр мычъыехэу ыкӏи сакъхэу къызигъотыжьхэкӏэ, ахэр сыхьатмафэ ежьагъэх. Ау мыр зэжъугъашӏэ, унэр зием тыгъуакӏор къызыкӏощт сыхьатыр ышӏэщтыгъэмэ, чъыещтыгъэп, иуни къыригъахьэу илъыр рыригъэтыгъукӏыщтыгъэп. Шъори шъухьазырын фае, сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къэкӏожьынэу шъузымыгугъэрэ сыхьат горэм дунаим къэкӏожьыщтышъ ары. Зиусхьан, къыӏуагъ Петрэ, мы гъэсэпэтхыдэр тэщ пай къэпӏуагъа хьауми цӏыф пстэуми апае къэпӏуагъа? Хэта адэ зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэу, зыщыгугъышъунэу унэзехьэу тхьаматэм унэӏутхэу иӏэхэм пащэ афишӏыщтыр игъом яшхын аритынэу? къыӏуагъ Зиусхьаным. А унэӏутыр сыхьатмафэ ежьагъ итхьаматэ къэкӏожьыгъэу арэущтэу ышӏэу къызигъотыжькӏэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, тхьаматэм имылъку зэкӏэ а унэӏутым ыӏэ рилъхьащт. Ау а унэӏутым сэ ситхьаматэ шӏэхэу къэкӏожьыщтэп ыгукӏэ ыӏоу, адрэ унэӏутхэм бзылъфыгъи хъулъфыгъи яоу ыкӏи ешхэу, ешъоу, уташъоу зиублэкӏэ, а унэӏутыр зымыгугъэрэ мафэ горэм ыкӏи зыщимышӏэрэ сыхьат горэм итхьаматэ къэкӏожьыщт. А унэӏутыр укӏыкӏаеу ыукӏыщт, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм къиныгъэ зыщадищэчын чӏыпӏэми ыгъэкӏощт. Ау итхьаматэ зыфаер ышӏэщтыгъэ пэтми, унэӏутэу зызымыгъэхьазырыгъэм е тхьаматэр зыфаер зымыгъэцэкӏагъэм утыныбэ къытефэщт. Ау итхьаматэ зыфаер зымышӏэу, утын зифэшъуашэ зышӏагъэм нахь утын макӏэ къытефэщт. Тхьэм бэ зэритыгъэм бэ ытыжьынкӏи къыщыгугъыщт, бэ зыӏэ рилъхьагъэми нахьыбэкӏи къыщыгугъыщт. Зы унэм зэдисхэр. зэрэзэмызэгъыщтхэр. Чӏылъэм машӏо есыдзыным пае сэ сыкъэкӏуагъ. А машӏор зэхэнагъэемэ сыдэу сигопэщтыгъ. Цӏыфхэм ӏаеу сэ саумэхъын фаеу щыт, ар охъуфэ инэуи сэгумэкӏы. Зэзэгъыныгъэ чӏылъэм къыфэсхьыным пае сыкъэкӏуагъэу шъогугъа? Хьау, сэ шъосэӏо, зэмызэгъыныгъэ къэсхьынэу ары нахь, сыда пӏомэ джы щегъэжьагъэу зы унэм ис нэбгыритфыр лъэныкъуитӏоу зэрэгъэхъущт, щыр тӏум пэуцущт, тӏури щым пэуцущт, лъэныкъуитӏоу зэрэгъэхъунхэшъ, тыр къом пэуцущт, къори тым пэуцущт, ныр пхъум пэуцущт, пхъури ным пэуцущт, гуащэри нысэм пэуцущт, нысэри гуащэм пэуцущт.